imaṣuten, wala les manœuvres. Mi ruḥeɣ ad ḥazeɣ rebɛa deg ismawen. Tfehmeḍ, ad twaliḍ. Asa wala ad wteɣ yis, ad zemreɣ ad t-nɣeɣ. Ad tekkiɣ akka ɣef uportable, ttḥazeɣ rebɛa, xemsa yismawen, yezmer ḥal d nekk, awa d nekk. Maɛlic, ihi, l'essentiel. De toute façon, ma d nutni i yessinyalin, ad nkemmel. Ma d kečč ur s-iɛemmden ara, nekkni ad nkemmel. Donc, ad kemmleɣ a Dda Ḥmed lehdur-iw. Nufa-d abrid nniḍen. Imi nniɣ Dda Ḥmed, nniɣ-ak, ad d-uɣaleɣ directement à les attaques que subit la JSK actuellement. Les attaques que subit la JSK actuellement, Dda Ḥmed, nekk ferqeɣ-tent ɣef tlata leḥwayeǧ, ɣef tlata yeḥricen. Llant les attaques n ddula i Crif Mellal ar wayen ixeddem, llant les attaques n wid imi ruḥen les privilèges, llant les attaques les intégristes, akka mi ad xedmeḍ akken tura. Les intégristes, a Dda Ḥmed, ad t-id-sfehmeɣ s ttawil, yerna ad bduɣ deg-s, parce que d aḥric amecṭuḥ. Widak acu n yejjilin, a Dda Ḥmed, le fait, la direction-agi n la JSK actuelle, à sa tête Crif Mellal, xedmen l'accès i teḥdayin, i les supportrices la JSK, kecment ar daxel n stade. Donc, ma kecment teḥdayin ar daxel n stade, ad tili la sécurité, ad iqeɛɛed le stade, ad tili une certaine mixité, c'est contre le projet-nsen, nutni i yellan, ẓriɣ nutni a Dda Ḥmed steḥjaben, ẓriɣ srusuyen ijellaben i tlawin-nsen, ttbraken-tent. Donc, c'est une révolution des mœurs, c'est une révolution des esprits. Wigi tejjin-iten la couleur, tejjin-iten tayri, tejjin-iten la mixité, tejjin-iten lehna. Donc, a Dda Ḥmed, wigi, ad ten-kksen de côté. Ad nuɣal à la deuxième catégorie. Wigi d uderḍak-agi qqlen-aɣ d lquyad di Tizi Wezzu. Wigi, a Dda Ḥmed, akken d-nniɣ, d Saɛid Bouteflika i ten-id-ixelqen, ad résumer rapidement, d-nniɣ zgelli. Zik kkaten les militants du FFS, uɣalen kkaten les militants du RCD, uɣalen tura d les militants du MAK i d wid lhan, kkaten les, ṭṭakayen l'université, rran-tt clochardisent, axaṭer ma tfelqeḍ l'université, la culture, l'art, le politique, après ternuḍ JSK, ad nuɣal a Dda Ḥmed, aɣ-d-irasinin, ur nesɛi ara aucun repère. Wigi a Dda Ḥmed, amek i sen-teḍra asmi d-yekcem Crif Mellal? Crif Mellal asmi d-yekcem a Dda Ḥmed, bac ad d-nessefhem, la JSK, à partir n 2010 ar dagi, c'est une société sportive par action. Donc, a Dda Ḥmed, ama d idewqim, ilmeẓyen-agi neɣ imecṭaḥ, ad fehmen belli la société, mu tesɛa l'équilibre budgétaire, mu tesɛa le bénéfice, mu d-tessekcam ara, ur tezmir ara, mu tesɛa une bonne santé financière, il peut pas se permettre ad résister, amek ad d-iniɣ, le football moderne. Ḥkiɣ-d la dernière fois mi d-suliɣ, Glasgow Rangers attan quatrième division. Ḥkiɣ-d Strasbourg teɣli CFA. Sedan, hedreɣ-d ɣef pas mal de clubs, yeɛni ama français ama espagnol, ɣlin. Dagi, Lezzayer, les jeunes-agi neɣ msakit, kecmen deg yiwen le piège, ttkumparin ar l'USMA d'Alger. L'USMA d'Alger, l'MCA, d CRB, c'est des décisions politiques a Dda Ḥmed. Il suffit ad twaliḍ la dernière fois, 11 les clubs interdits de recrutement, JSK ur tt-interdin ara, tezmer ad recruter, ça prouve la bonne gestion de l'actuelle direction. Ce que les jeunes-agi a Dda Ḥmed ur fhimen ara. A Dda Ḥmed, ma tessawḍeḍ ad hedreɣ akka s teqbaylit-nni tafessast, tinna lqaɛa bac ay d-fehmen. A Dda Ḥmed, ma tessufɣeḍ la série i yuẓaḍ deg upulayi, uqbel ad tekcem la deuxième série, ilaq ad tnetwayeḍ iẓẓan-nni, neɣ xaṭi? Crif tura yettnetway iẓẓan-nni bac, ḥacakum, yeɛni, semḥet-iyi, bac ad d-tekcem la nouvelle série. Il est en train de nettoyer la JSK. Ur d-nniɣ ara Crif Mellal. Ṣṣeḥ, d awal ɛali. D awal ɛali. Ur d-nniɣ ara Crif Mellal, c'est l'homme le plus parfait, neɣ c'est le plus intelligent, neɣ ça, neɣ ça. Nniɣ-d kan Crif Mellal, asmi abandonné la JSK, yekcem-asen-id, c'est un os dur, d wagi i asen-izemren a Dda Ḥmed. Acu d-yufa, je vais résumer. Ad d-ḥyuɣ awal-ik a Dda Ḥmed, je ne vais pas personnaliser le problème, ad d-iniɣ d wa neɣ d wa, neɣ régionaliser le problème. Nettnaɣ contre le mal, nettnaɣ contre arraw n leḥram, mačči lǧiha ufella neɣ lǧiha n wadda, partout llan warraw n tfamilt, partout llan warraw n leḥram, partout llan les gens intègres, partout llan les gens i yesɛun des privilèges. A Dda Ḥmed, acu d-yufa Crif Mellal? Yufa-d le centre-nni, le cercle commercial la JSK, yellan rrif la maison de culture, ddaw Wakil Remḍan. Ur d-tekkis ya JSK fell-as, ferqent lxawa gar-asen. Tuɣal tekkis i JSK. Yufa-d Dda Ḥmed, JSK tettili l'hôtel, mačči les joueurs kan i isetten makla i doivent manger l'hôtel. Llan lɛibad yebénéficien i l'hôtel. Amek ad d-tiniḍ? Iger la JSK, imagine, les années tineggura n Ḥennaci, ttṣerrifen ama 70 milliards de centimes, leɛben la relégation. Avec Mellal, 35 milliards de centimes, qrib yewwi championnat. Llant rebɛa les appartements a Dda Ḥmed di Tizi Uzzu la JSK, squatten-tent lxawa, yiwen ur yezmir ad d-yehder, ama asmi d-yewweḍ Mellal. Après, le but-nsen a Dda Ḥmed dans tout ça. Rnu-yas, rnu-yas, ad gezmeɣ awal s lɛezza. Rnu-yas, les billets ur ttnuzen ara di guichet. Ttnuzun di berra. Ad k-qqareɣ la recette, ad tsuɣal, par exemple, ur ẓriɣ ara nekkini, au lieu ad tessekcem 50 millions, ad sekcmen 4000 dinars, la JSK, wiyaḍ akk ruḥen anda nniḍen ur neẓri ara. Wagi akk d problème. Rnu-yas mi d-yewweḍ Mellal, yessekcem ciṭuḥ asurdi. Rnu-yas mi d-yewweḍ Mellal, yekkes akk iẓerbeḍ-nni ixeddmen di guichet, ivoyous-nni n Tizi Uzzu, wa t-id-ɛawdeɣ, yewwi-d i Larebɛa, yewwi-d i Lǧemɛa n Sarit, yewwi-d i Meqleɛ, yewwi-d deg Iɛeẓẓugen, yewwi-d akk ugad ara yeznuzun les tickets, ṣṣḥab n wedrar, aba yuɣal yessaweḍ armi la première recette, waqil 60 melyun neɣ 70 melyun, c'était un plaisir. Tu vois, wagi akk d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen. Yessuli abiyi, yessuli le prix billet bac akken ad tesɛuḍ liser. Wwḍen armi, k-qqareɣ, la gargote-nni daxel stade, uli akka casse-croûte ay d-aɣeḍ s 5000, ay d-aɣeḍ s 15000. N'importe quoi. Il y a aucune hygiène, ulac contrôle, ulac rien du tout. Tzemreḍ ad teččeḍ casse-croûte, ad taweḍ s axxam ad temmteḍ. Acḥal i ikecmen sbiṭar msakit. Ẓriɣ d wigi akk, rnu-yas les toilettes. Les toilettes-nni, Tizi Uzzu ad tkecmeḍ ɣer daxel, d ahlak ad thelkeḍ. Ulac toilette femme, ulac toilette homme, kullec ixaluṭa, les vestiaires keččmen akken sen-iɛǧeb, ulac leqder, ulac lḥerma. Ad k-qqareɣ, d ayen ur ttamneḍ ara. Donc, Mellal ixdem-asen, iɣleq-asen les vannes, yekkes-asen les sandwichs, yekkes-asen asurdi, point barre. Ad d-uɣaleɣ, a Dda Ḥmed. D awal-ik ara d-ḥyu. Iḍelli sliɣ-as i Crif Mellal di la télévision teqbaylit, TQ5-nni. Il a parlé des matchs pour 1 milliard. Nekk, la dernière fois, j'ai parlé de 850 millions. A Dda Ḥmed, zdat-i i s-t-id-tenna la directrice le port du stade et quelqu'un yessneɣ, ddiɣ yid-s ar dinna. Zik nutni ttefraqen les billets. Asmi d-yewweḍ Mellal, c'est vrai, le billet ixeddem 50 000. Yenna-yak xeddmeɣ ama d 1 milliard iḍelli, akken ara k-ẓriɣ déjà 850. Ad s-nsemmi, zik ixeddem 25 000. Yeqqar-d keččmen a Dda Ḥmed moins 400 millions. Keččment-d kan 100 millions. Donc, a Dda Ḥmed, le vrai objectif-nsen d acu-t? Le nouveau stade. Mellal ijjin-iten, yebɣa ad t-isemma ɣef Meɛṭub Lwennas, u bɣan-t akk Leqbayel, u bɣan-t akk les supporters la JSK. Wigi, ddewla tazzayrit, ijjin-iten mliḥ mliḥ. Wigi, a Dda Ḥmed, ur ttwalin JSK, ur ttwalin Meɛṭub Lwennas. Ttwalin les pizzerias, ttwalin les gargotes, ttwalin les restaurants, ttwalin les cafétérias. Nutni ɣer-sen JSK d ameṣruf. Nekkni ɣer-neɣ JSK, c'est une identité, c'est une culture, c'est une histoire, c'est un espoir. Ad d-uɣaleɣ a Dda Ḥmed, ami d wagi yehder-d ɣef les différents privilèges, twala le témoignage le manager Marek, l'ancien manager, twala le témoignage i d-yexdem Belɛemri, twala le témoignage i d-yexdem, wala dagi s-qqaren, kečč teqsireḍ Belkalem ẓer ti Fransa, twalaḍ acu k-d-yenna, amek i sen-ttekksen idrimen i les joueurs, amek i d-ttawin certaines pages les joueurs, amek i d-ggaren iman-nsen ttawin-d. Imagine a Dda Ḥmed ur existe ara ujewwir n 300 millions i Lezzayer. Ad yeswu ujewwir 100 melyun, 50 ad t-yawi Fyan, 50 d Sifyan, 50 d wayeḍ, ssawaḍen-ten ar 400, 500. Les anciennes directions justifient iman-nsent acḥal ṣerfent, widak i yeččan akk aynat, leḥṣa-nsen, les joueurs msakit, beaucoup de joueurs i yerwin i JSK, parce que yeḥki-ak-d Belkalem, tessneḍ dinna ẓer ti Fransa, msakit ur zmiren ad résister, les joueurs i yerwin ɣef annect-a. Donc, a Dda Ḥmed ad ruḥeɣ, ffɣeɣ-d ɣef widak yesɛan les intérêts. Tenniḍ-d kečč, kečč terniḍ ciṭuḥ. A Dda Ḥmed ad kecmeɣ i la chose i k-déranger mliḥ, mliḥ Mellal, rrbeḥ-agi n ddula. Rǧu ad d-jjuɣ mayut a Dda Ḥmed, s tezmert-ik, s tezmert-iw. À la santé. À la santé, a Dda Ḥmed. Taḥṣirt, awi-tt ar stade. I lxaṭer n Bučamar-nni n zgelli, as-d-nejwar. Ah, atan, atan. Atan, atan. Lxaṭer-agi a Bučamar. Ah, lxaṭer-agi a mmi-s tuwdat, muqel, muqel, muqel. Ah, d aqelwac mi iḥerz Ṛebbi. D aqelwac, d aḥuli, d aḥuli, d aḥuli, d aḥuli, balala, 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 d aḥuli, muqel, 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 muqel. Muqel akka iga, muqel. Iḥu, iḥu, d aḥulu fell-ak. Iḥ, da, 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 yiwen i wass. Ad lɛebd wagi, neɣ d acu n wa-, d ibki, la taḍuṭ, la ibki. Muqel, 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 iwacu tura wagi, acu lfayda nesɛa yes wagi? D acu lfayda i ɣ-d-iwwi wagi? Ur ixeddem, ur yettazzal, ur ixeddem sport, ur d-yesnulfuy. Wagi, d acu, iwacu, iwacu d wagi? Ah, wa. Dda Ḥmed, ad nkemmel. Ad kemmleɣ, Dda Ḥmed, ma tsurfeḍ-iyi. Deg wacu i yeddiranji Mellal, Dda Ḥmed? Asmi d-yekcem Mellal. Selɛem-i ṣṣut, ur ẓriɣ ara d acu, a Dda Ḥmed. Ruḥ, ruḥ, a wa d nekkini ad k-d-ucin dagi, ruḥ. Très bien. Ah, kemmel, kemmel, hḍer. Un peu partout, ɣer imesdurar, iqerreb-d la JSK, les supporters-ines, ar wid tt-iḥemmlen, ar imeɣban, ar un peu partout iɛedda-d, yesɛa des invitations, ad d-uɣaleɣ ɣur-sent. Kra n wanda iruḥ Dda Ḥmed yečča seksu, nekk skim final, les attaques n werbaɛ-agi, dagi ad sen-d-sfehmeɣ i les jeunes-agi, belli ur d-nenni ara Crif Mellal yelha lbilan sur toute la ligne, ur d-nenni ara ur yessexṣar ara, ḥaca ur nxeddem ara, ur nessexṣar ara, mi nenna-d dakken d Crif Mellal i d ayla-nneɣ, d Crif Mellal i ixeddmen JSK akken tt-nḥemmel, d Crif Mellal i d-iqerrben ɣer ɣur-neɣ, axaṭer ma tekksem-as-tt i Crif Mellal, ad tt-terrem i wigi i ileḥḥun akka s les pitbulls daxel n stade, ad tt-awin anda ur d-tettuɣal. A Dda Ḥmed, la mauvaise intention-nsen anda-tt? Mačči d Crif, sɛan aproblème ad s-nsemmi d Crif Mellal. Ayɣer i d-ttergamen seksu? Seksu, a Dda Ḥmed, iɛedda récemment patrimoine culturel de l'UNESCO. Seksu d l'histoire-nneɣ, d lmakla n lejdud-nneɣ, c'est le plat préféré des Kabyles. D seksu i setten Leqbayel ama i zzwaǧ, ama i ṭṭhara, même i lǧanaza, d seksu i setten imeɣban, d seksu i s-id-kkren d igujilen. Donc, a Dda Ḥmed, win yesɛan aproblème d Mellal, ad d-ittergem seksu, point d'interrogation. Une très mauvaise intention. Ad k-d-bduɣ, a Dda Ḥmed, même inselmen i ttseḥḥiren, même inselmen i ttseḥḥiren, seksu s uyefki i kkaten. Ad kemmleɣ, a Dda Ḥmed, deg wacu i yi-n-yejjin réellement. Ah, donc, yettali-d ar imesdurar, Crif Mellal, il s'est pas contenté uniquement des Kabyles neɣ des montagnards. A Dda Ḥmed iruḥ ar les Kabyles de Tipaza. Iɛreḍ-d, yexdem une convention avec un club deg Imẓabiyen, ruḥen-d ar Tizi Wezzu, leɛben un match amical les juniors, zzin-d i stade, ceqqren-asen-d akk les supporters. Ddula, a Dda Ḥmed, ur tgin ara. Iruḥ, tin yeqqlen bientôt wilaya déléguée, Dayra Wizi, dinna di Xencla, Imaziɣen n Xencla. Ifuṭi-d la direction de la JSK, Gila Iboud, fuṭin-d le tombeau n Dihya. A Dda Ḥmed, c'est symbolique. C'est le retour à l'histoire. Lḥaǧa, Mellal, c'est le seul i iruḥen, les supporters yettewten di berra, l'hôpital, yekcem armi d l'hôpital. Ḥennaci jamais iruḥ. Ḥennaci-agi, s'est jamais déplacé pour voir des malades. Neɣ Ḥennaci d yiwen, Mellal d yiwen iruḥen ar yiwen n supporter Tizi Raced, ma cfiɣ, deg l'accident yemmut, iruḥ armi d axxam, armi d imawlan-is. Mellal, Ḥennaci jamais fait ça. Acḥal n supporters yemmuten, acḥal n joueurs. Ḥennaci est complice de la mort des Boussaïd, des Boussaïd, neɣ isem-is, uberkan-nni. Yettekki, yewwi taluft deg uqerruy-is, deg daxel uɛebbuḍ-is iruḥ. Il est au courant, bla Rebbi, il est au courant de tout. Ar yiwen, ar d lekdeb ay d-tiniḍ ur yeɛlim ara. Yeɛlem di kullec. Ḥennaci d yiwen yefkan yelli-s i Waɛrab, ur t-neḥwaǧ ara. Ur yexdim ara i JSK de toute façon. Ur yexdim rien du tout JSK. Nekkini, mačči d tafamit Ḥennaci ɣef wagi d-hedreɣ, hedreɣ-d ɣef Ḥennaci, ayen ixdem akk, ayen akk ixdem d ajewwer, asmi t-nḥemmel, de toute façon, il n'a rien donné pour la JSK, hein. Xedment ccɣel uqermud deg winat i JSK, yettdifendi, yesɛa un poste, deg wass-nni yeqqim kan din, yeqqim d lkarti ixeddmen ɣer 5, yeqqim kan din armi d asmi iruḥ, yuɣal président, xlaṣ, s wacu iruḥ président? S imawlan-is sɛan iṣurdiyen, labas bihum di Tizi Uzzu, wamma il vaut rien du tout. Wamma lḥaǧa tactique, ḥaǧa technique, ḥaǧa gestion, ḥaǧa, il n'a rien, il n'a aucun niveau d'instruction. Ur yesɛi ara même pas quatrième année. Wallah, ma yesɛa quatrième année. Alors, tixerta akk ilaq ad d-nini tidet, win yebɣan yebɣa, mačči mi yemmut, akka i txeddmem, mi yemmut wabɛaḍ, ad s-nessalay cciɛa, akka, yemmut, ay Ṛebbi, ǧahennam ad iččen. Win ay d-iǧǧen les problèmes, yemmut neɣ yedder, pour moi, c'est un problème. Yeǧǧa-yi-d les problèmes. D acu ay tɣiḍeḍ? D acu akka i xedmeɣ, akka yemmut? Dda Ḥmed, kul ad tesmeḥseḍ. L'enjeu tura nekki d kemm i d-nexdem live wass-agi nqeṣṣer déjà. Ad sen-d-nessefhem i les supporters de la JSK les vrais enjeux de cette manipulation. Tura netta, walan-t akk lɣaci, ẓran akk acu yexdem, nekkni ɣef la dernière fois, ce qu'il a fait comme politique, axaṭer anda yettɣiḍ Leqbayel lḥal, qqaren-ak la politique, ma d Ferḥat Mhenni i d-ihedren ɣef JSK, ma d Saɛid Saɛdi, ma d Ǧamal Zennati, ma d Ḥmed Aberkan, meɛna xedmen-as troisième mandat i Bouteflika, tira, nnan-ak d l'hospitalité. Fkan-as atriku-nni n Ǧamal Mennad, numéro 10, semḥ-iyi. Semḥ-iyi a Dda Ḥmed. La radio n JSK. Hedreɣ yid-sen, nniɣ-d yiwen wawal. Nniɣ-as, ur d-neḥwaǧ ara la JSK tuɣal d lǧameɛ. Acu ara ɣ-d-tawim akka, ccix lǧameɛ, la JSK? Dayen neɛya deg-sen. Ayt Mulud-agi, d ṣṣeḥ, c'est un frérot, c'est un terroriste, je peux dire ça, t-id-ɛawdeɣ, c'est un islamiste. A xuya, ur neḥwaǧ ara les islamistes di la JSK, d ayagi i d-nniɣ. Ur d-nniɣ ara lḥaǧa, yeffeɣ-iten leɛqel, acuɣer ad d-yini akka, Ḥmed Aberkan, wihin, ad d-iniɣ yerna ccah. La JSK, mačči s uqendur ara nleɛɛeb. La JSK, mačči s učamar. La JSK tekcem-d tlawin-nneɣ. La JSK, mačči s teḥsirin. La JSK, ulac l'adan. Yekfa l'adan. L'adan, mačči le sport. Yekfa l'adan. C'est ça la JSK. Abuɣed neɣ qqimet. Ur nɛum ara akk 1356 mosquées di tmurt taqbaylit. Dayen neɛya deg-wen, neɛya i lberwi-nwen, neɛya i lmacakil-nwen. Tura diɣen taki tezmerem ad ɣ-teǧǧem cṭuḥ n JSK-agi. Dayen nesɛa nettekkes lxiq, u yerna JSK ur nettruḥ ara ar tbutikin bac ad nxemmem commerce, bac ad neqḍu, neɣ ad nxemmem les courses. Ad nruḥ pour un loisir, ad nferrej JSK, ad nferrej lmatch, ad neqqim, ad txellṣeḍ 50000, ad teqqimeḍ ad tferrǧeḍ. Mačči nekk ruḥ ad awiɣ akadi ad qḍuɣ i tbutikin-nwen. Wagi xeddmen akkagi, xeddmen tibutikin i stade, jamais tella akk di tmura medden. Seqsaɣ akk, un peu partout, les grands stades, ur sɛin ara tibutikin. Ur sɛin ara, sɛan les guichets anda znuzun les tickets, ça s'arrête là. Ulac les casse-croûtes, les sandwichs, les drapeaux, neɣ ayen, wagi akk d tiḥuna nniḍen i ixeddmen ccɣel-agi. Acu ad d-awin akka tibutikin ar stade? On n'est pas là pour faire du commerce. Ruḥ-d bac ad ssummen tamurt taqbaylit s les boutiques. Ruḥ kan ad tafeḍ i stade 5 juillet, ma tafeḍ tibutikin. Wallah ma llan. Ruḥ ad tafeḍ CRB, stade CRB, ma llant tbutikin. Ruḥ ar stade Lḥerrac, ma llant tbutikin. Ruḥ ar akk les stades akk nsen, ulac tibutikin. Bɣan ad ssummen tamurt taqbaylit. Voilà, mi truḥeḍ ar stade, ad txellṣeḍ lparking. Ax, a les Algérois, awet, ččet. Akka, ax, a les Zeddi Muḥ, a les voyous Zeddi Muḥ, ččet. Awi-d akaskirut, ax, a Zeddi Muḥ, ad teččeḍ. Ulac tibutikin. Ruḥ ad d-aɣ atiki, u a Leqbayel a kenwi, wellah, xas wwin tibutikin-agi, ur ttaɣet ara rien du tout ɣur-sen. Ur ttaɣet ara, n'achetez rien. Ruḥ aɣ-d abiyi ad tferrǧeḍ, awi sandwich deg uxxam, braṭer, même le parking. Gari anda ulac lparking, gari-tt, ad yerb ugren-tt, ad yerb arẓan-tt. Acu ssiɛqa-agi? Kemmel a gma Sufyan, leɛna-k, semmeḥ-iyi, dayen. Smaḥ, smaḥ a Dda Ḥmed, smaḥ. Nniɣ-ak nekk ad kemmleɣ kan ɣef, ça veut dire, heddreɣ-d les déplacements Mellal. Donc, wwḍeɣ-d Dda Ḥmed, yebda-d Imesdurar, Leqbayel n Tipaza, Imaziɣen yellan i Xencla, iruḥ, akken d-nniɣ, iruḥ ar Wizi, iɛreḍ-d Imẓabiyen, iruḥ ilɛeb amatch amical i Lpared, tenẓer-t kečč a Dda Ḥmed i d-tenniḍ, contre Red Star, ijmeɛ-d la communauté kabyle i Paris, Ad ttmeslayen ɣef JSK. Jmeɛ-d aṭas. Semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan, Dda Ḥmed, semḥ-iyi kan ad kemmleɣ. Il entretient de très bonnes relations avec les Kabyles de l'Amérique du Nord, spécialement le Canada et les États-Unis. L'affaire-nni n deux trois Kabyles, yexdem la promotion i lgala-nni, yeḍra-d wayen d-yeḍran. Donc, a Dda Ḥmed, jbed-aɣ-d un autre point, anef-iyi ad kemmleɣ. Ṣafi Mellal-agi, ileḥḥu ɣef Imaziɣen anda ma llan. Un autre point. Acu yexdem après Dda Ḥmed Nutni, ma d ara ddehn-ik? Il a été agressé trois fois. D lekdeb a Dda Ḥmed, ad yili c'est un fait du hasard. Wwten-t i Tizi Uzzu, ufan-as ssebba d ujwar. Wwten-t i le procès n Rebrab, wwten-t i Alger Centre. Donc, a Dda Ḥmed, les gens qui visent Mellal kkaten-t, mačči d n'importe qui. Ça doit être planifié et calculé, c'est parce que gêne-iten. Après, a Dda Ḥmed, ǧǧi-yi kan. Nutni ma terbeḥ JSK, ur zmiren ad kksen Crif Mellal, parce qu'il est soutenu, il est coté. D mmi-s n udrar, d aqbayli, iḥemmel la JSK. Ṣafi, ilaq ad texṣer JSK. Ilaq ad s-d-xedmen les problèmes. Pourtant, heddreɣ-d beaucoup plus les gens i t-yettwalin mal, ad txeẓreḍ les résultats des dernières années-agi. Par contre, comparativement à les années iɛeddan, il commence à s'améliorer. Ay atmaten. L'Ajax Amsterdam tettɣima ma 15 ans bac ad texdem une très bonne équipe. Liverpool tewwet 30 ans tleɛɛeb ɣer la finale Ligue des Champions, am 2005, asmi texṣer contre AC Milan. Llan des clubs, la Juventus, ad truḥ ad d-tuɣal. Une nouvelle génération, une nouvelle direction, ɣellint les équipes, ttalint-d. Donc la JSK, ilaq ad tfehmem, tesɛa un grand nom. Mais tṣubb mliḥ, il est temps de la remonter. J'ai entendu a Dda Ḥmed lɛibad heddren-d à 41 joueurs i yezzenz. Tant d'entraîneurs, a Dda Ḥmed. Ticki yerɣa uxxam cinquième étage. Kečč ad tjemɛeḍ iqermuden, 41 iqermuden. Axxam yerɣa a Dda Ḥmed. Ay d-ihedder kan 41 iqermuden. Axxam yerɣa, ay d-ihedder akka ɣef ṭṭwiqan. Yerɣa uxxam. Akka sseḥmu, asma. Axxam yerɣa, akka sseḥmu, meqqar, yaw sseḥmu. Ur nhedder ara a Dda Ḥmed ɣef les entraîneurs, acu? C'est vrai. Axaṭer, acu fehmna les jeunes-agi? A Dda Ḥmed, tzemreḍ ad d-taɣeḍ BM umelyar, après tefkiḍ-as ad s-txedmeḍ l'essence, ad d-taɣeḍ ajwar n 700 millions, kečč ur tezmireḍ ad txellṣeḍ, après ad txedmeḍ les crédits. Ça se passe pas comme ça. En Europe, il y a ce qu'on appelle le fair-play financier. Les équipes, ils sont sanctionnés par rapport à ça. Mellal, yebɣa ad s-d-ixdem des assises i la JSK. Ilaq ad fehmen werbaɛ-agi. Ila wanda yessexṣar. Ila wanda ḥerṣen-t. Ila wanda tella la bureaucratie. Ila wanda meskin il est perturbé. Ah, a Dda Ḥmed. Mi ara k-yini Mellal, mačči kimi t-id-yenna, a Dda Ḥmed, défendiɣ JSK, ma yettwali-d akka Mellal neɣ Ɛibud, ur yessinen ara, ur ten-ssineɣ ara. Nemlal deux fois, nxeddem des photos souvenirs comme un supporter. Je suis un militant, heddreɣ-d ticki yeqreḥ lḥal. Ur t-ssineɣ, ur ḥwaǧeɣ ad t-issineɣ. A Dda Ḥmed, mi ara k-yini Mellal, yenna-t i wergaz. Zzenzeɣ ajewwar axaṭer sselḥayen-iyi-t-id berra. Lmatch-nni la finale la Coupe d'Algérie, il a tout prouvé contre Belɛebbas. Mi ara k-yini zzenzeɣ ajewwar, yesselḥay-it l'ancien président. A Dda Ḥmed, ma d mmi-k i tesɛiḍ, sselḥayen-ak-t berra, ad txaxreḍ ma d mmi-k. Ɛad ad d-terreḍ Bucɛira neɣ Benyamin neɣ, bɣa yesmeḥ-n yismawen-agi n ijewwar-agi, ur ẓriɣ amek i sen-qqaren i wigi d-iqqar akka refden iqejjaren-nsen. Ad kemmleɣ a Dda Ḥmed. Mačči muḥal yexdem des erreurs, a Dda Ḥmed. Nniɣ-ak wigi ttrajin, a lukan JSK-agi texṣer, texṣer, ṭṭakin-t-id, ad steɛṛfeɣ yes-sen, tactiquement ils sont bien. Sɛan lḥeqq, ḥemmlen JSK. Lukan walan plein de choses, ǧǧan-t yexdem, ḥuzben-t. Lukan a Dda Ḥmed fin de l'année, ruḥen-d akkin Mellal-agi, la promesse, ça, ça, ad ten-ḥaseb de façon raisonnable, a Dda Ḥmed. D ṣṣeḥ. Yenna-d ad xemmeɣ centre de formation. Wi s-d-yenna ad k-t-xemmeɣ? D Rebrab. Rebrab ur yenkir ara. A Dda Ḥmed, ruḥ ad tebnuḍ axxam tura. Semḥ-iyi, a Dda Ḥmed. Semḥ-iyi ad kemmleɣ, mi d-ur ara, anef-iyi ad enchaîner. Ruḥ a Dda Ḥmed ad tebnuḍ axxam en Algérie. Bac ad txedmeḍ un permis de construire, laqen-k ɛamayen. Le service d'urbanisme, l'APC, l'agence foncière, la conservation, la wilaya, wagi mu k-tekkan ara. Ur k-tekkan-as. Ur k, a Dda Ḥmed Rebrab, ad d-ḥyu awal-ik. Yeɣla lḥebs. Tenhewwal tmurt, ulac la liquidité, Rebrab yeḥbes acḥal, il y a beaucoup de problèmes. Lɣaci-agi, nniɣ-as i yiwen, nniɣ-as yeɣli Rebrab lḥebs, ad ak-id-tuqiɛ ara. Nniɣ-as ur tqebblem ara des circonstances atténuantes. Amer yemmut Rebrab-agi. Atan yemmut i yemmut. Atan Cevital, xedmen-as amḥeddad, atan kksen-tt. Ad tɛelqem argaz-agi. I promesse wergaz yeḍra-d wi d-yeḍran. Autre chose, a Dda Ḥmed. Ma ttabaɛen abalu les jeunes-agi. Ad sen-d-nehḍer i football. Mačči wagi Lezzayer akk. A Dda Ḥmed, en 2009. Barcelone, le FC Barcelone. Tuɣ-d Ibrahimovic i l'Inter. Tefka-yasen Eto'o Samuel uberkan di Lkamerun. Terna-yasen acekkar n yedrimen. Aseggas mbeɛd, Ibrahimovic yeffeɣ ḥemmay, Eto'o yerbeḥ Lbarsa i Camp Nou, iruḥ ɣer la finale, yemmarki pour la Ligue. Pourtant tuɣ-it l'Inter moins cher. Lbarsa txemmem mauvaise affaire. Ad tuɣal ar deffir, quelques mois. Real de Madrid, tlibiri Sneijder n la Hollande, les jeunes-agi ssnen-iyi a Dda Ḥmed. Ur ẓriɣ ma ssnen-t, mi fehmen-iyi-d. Tlibiri Robben n Bayern. Aseggas mbeɛd, telɛeb la finale i Madrid, i Bernabéu, Sneijder n izzenz kan. Ilɛeb l'Inter pour la Ligue, Robben yexdem tir ar Bayern, Real texdem une mauvaise affaire. Indi a Dda Ḥmed, PSG tuɣ-d Neymar. Telɛeb la finale contre le Bayern. Wi s-imarkin i PSG? D aberkan-nni. Kingsley Coman, c'est un produit du PSG, liquidin-t, wwin-d wiyiḍ, d win izenzen akken i sen-imarkin. Ça existe dans le football. Lweqt a Dda Ḥmed i d-tuɣ Chelsea Mourinho, en 2004, aqeṭṭar les joueurs, wwin la Ligue 1 2012, 12 n ssna mbeɛd. Qeɛden-d iman-nsen, xesren-tt en 2008, leɛben 2009 la finale difficilement, ça veut dire Mellal. Yerra promesse la finale la Coupe d'Algérie. Ilɛeb a Dda Ḥmed championnat d l'USMA d CSC, comme par hasard CSC, ɛamayen ur xsir ara Stade-is, ass-nni texṣer. L'USMA aseggas kan ur terbiḥ ara berra Stade-is, ass-nni terbeḥ. Walan la situation tukkes seg championnat JSK. A Dda Ḥmed yuɣal ar les poules, dagi tura tekkiɣ bien. Ma sellen-iyi-d warrac n tmurt-iw, Ḥend Amaziɣ, Lwennas Aɛrab, Yasin-nneɣ, ruḥen ar Bidji ad nezher le stade-nni i d-yeḥkan. Nnan-ak, terreprend JSK la Ligue, des années ur tt-telɛib ara, uqbel ad yebdu lmatch. Perturbin l'équipe a Dda Ḥmed. Ayen i s-perturbin? Bac ur terbeḥ ara. Ma ur terbiḥ ara, amellal-agi diri-t. Ma texṣer le stade-is, amellal-agi diri-t. Safi, ilaq ad d-xelqen des tensions, des conditions favorables, bac ad sseɣyin Mellal. A Dda Ḥmed, lmatch n CRB. Arǧu, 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 ihi, entre parenthèses, moi j'invite tous les jeunes kabyles i iḥemmlen JSK de s'organiser avec des portraits n Mellal, ad xedmen une journée, melmi ara ruḥen ad ḥerken iman-nsen, ad ruḥen, ad krun ifurguyen, les bus-agi, a les maires, a les maires-agi kabyles, la JSK vous appartient, vous êtes maire, c'est, asmi d lḥirak, ttakem-asen des bus, a les maires, ttakem des bus i lḥirakistes, c'est-à-dire vous encouragez le Hirak, ass-agi, la JSK, ur tezmirem ad txedmem les bus, ad txellṣem ifurguyen, i les jeunes ad ruḥen ad soutenir Mellal pour sauvegarder la JSK, le symbole ameqqran. Donc, j'invite tous les villages, tous les maires, kun-ihdu Rebbi ɣer lmirat, inɛeddan Rebbi-nwen, ma d irgazen i tellam, ma d iqbayliyen, xemmet ciṭuḥ. Tesɛam nnif, tesɛam lḥerma neɣ xaṭi? La JSK-agi d taqbaylit. Kunwi, vous êtes élus par des Kabyles, zeɛma, soi-disant, hein, ẓriɣ belli teddawarem akk lwista. Ar ass-a n wussan ur d-ufiɣ ara lmir i d-imuqlen gma-s. Ttmuqulem chef dayra s umaṭapi, mecki d Ḥmed Aberkan, as-d-ɣelqeḍ tawwurt, ulac-it, il n'est pas là, il est en rendez-vous. Maɛlic, inɛeddan Rebbi-nwen, je m'en fiche, ččet, iga Rebbi d tafella. Mi ass-agi yewweḍ-d wass, anda ad tḍewwer lvista, bla Rebbi, ma yuɣal akk lmir, il y aura plus de maire. Surtout ma d islamistes ara yeṭṭfen JSK, ulac lmir, ulac. Ulac, ulac lmir. Alors, tura, kunwi, ay Iqbayliyen, a les jeunes, essayez de vous organiser dans des villages, qeɛdet iman-nwen, xedmet une journée, melmi i ilaq ad truḥem ad tmarcim i Tizi Wezzu, ama d Bgayet, di Ɛenṭakit, d Tubiret, i nḥemmel aṭas, aṭas, parce que, nekk ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, il y a beaucoup plus d'acharnés supporters di Bgayet, di Tubiret, wala di Tizi Wezzu. Ad k-d-iniɣ la vérité. Aṭas n Tubiret, aṭas n Bgayet, i iḥemmel mliḥ. Ad k-in-ssiwleɣ akka ciṭuḥ a Mhenna, ma ulac uɣilif, nekk ad k-in-ssiwleɣ. Sriɣ-ak-in, sriɣ-ak-in a Dda Ḥmed, ad kemmleɣ. Ana d yiwen i d-yessawalen, nniɣ-as ad k-in-ssiwleɣ akka ciṭuḥ, ad k-in-ssiwleɣ a Mhenna. Xaṭer yella yiwen yebɣa ad d-yali, ad d-ihder ciṭuḥ ɣef JSK. Ad kemmleɣ a Dda Ḥmed, ad kemmleɣ raisonnement-agi-inu. Voilà, donc, ula keččini, ma yella wamek ad tlansiḍ akka un appel aux jeunes, s'organiser, ad xedmen une journée de soutien pour Mellal, de soutien, tixert à les salafistes, à les Algérois, à les voyous de Tizi Ouzou, laissez la JSK tranquille. Donc, a Dda Ḥmed, ad kemmleɣ. Le match n CRB, ttargamen diɣ les joueurs n Tizi Uzzu. Ssakajin a Dda Ḥmed, xedmen ccwal, acu d-yeḍran? Ǧǧi kan a Dda Ḥmed, ad sen-d-sfehmeɣ i les jeunes-agi les enjeux d lleɛbat, détail par détail, point par point, ad fehmen. Surtout widak i yenwan ahat arbaɛ-agi-nni sɛan lḥeqq. A Dda Ḥmed, ad uɣaleɣ ɣer les chaînes de télévision, les Kabyles Service, ad uɣaleɣ ɣer, anef-iyi kan s leɛqel. Acu yeḍran a Dda Ḥmed, après le match n CRB? Wten JSK s quatre matchs à huis clos. Safi les huit matchs i d-yernan akken, rebɛa à huis clos i Tizi Uzzu, rebɛa à l'extérieur. Walakin i Tizi Uzzu a Dda Ḥmed, acu yeḍran? JSK tessekcam-d les recettes jusqu'à 1 milliard. Safi, ils l'ont privé de 4 milliards. Ma 800 millions fois 4, ça fait 2 milliards 400 de recettes i s'est privé la JSK. Widak n l'extérieur a Dda Ḥmed, d acu-ten? Ḥerṣen-ten-id les supporters iberraniyen, les équipes nniḍen, l'arbitre, les arbitres, bac ad texṣer JSK. Xedmen-as yeḥsab ad texṣer huit matchs, neɣ au moins six matchs, après ad tperturbi, ad d-xelqen un climat de tension, ad ṭṭakin Mellal. Ad d-uɣaleɣ a Dda Ḥmed, même chose, le match n Vita Club, l'équipe n Congo, anda la méthode tergamen diɣ les joueurs. Ad uɣaleɣ a Dda Ḥmed, les attaques systématiques des chaînes de télévision. A Dda Ḥmed, les chaînes de télévision, partout dans le monde, les journaux, partout dans le monde, sɛan leqwanen i iḥekmen, les règles d'éthique et de la déontologie. Tenniḍ-d awal zgel deg umkan-is. Est-ce que c'est normal ad xedmen les débats mebla Mellal? Est-ce que c'est normal ad d-heǧǧmen à chaque fois Mellal? Est-ce que c'est normal ad xedmen miḥyaf, JSK sans pitié, Lmuludya sserɣen le siège n Sonatrach à Alger, ils appellent au calme, JSK, ils appellent à la destitution de Mellal s ddreɛ. Est-ce que c'est normal a Dda Ḥmed? Llan yergazen lɛali la Kabylie, llan yergazen lɛali JSK. Ad k-iniɣ lḥaǧa, nekkini, kupiɣ kan awal a gma s tamemt, nekkini, les plateaux de TV algérien, nekkini ad sen-xedmeɣ akka. Parce que c'est pas des journalistes. D lekdeb, jamais yella un journaliste. Am Mustapha Maɛzouzi, am akk, j'ai jamais vu un journaliste valable, i yeɣran journalisme, i se poser les questions en tant que journaliste. Axaṭer, ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, Mellal yesɛa lḥeqq d'utiliser des mots vulgaires, yesɛa lḥeqq ad ten-yergem, ad sen-iṭeyyeḥ, parce que les journalistes-nni ur ttruḥun ara bac ad s-poser les questions ɣef JSK. Ttruḥun-d pour faire une enquête, amek ad t-id-ḥerǧen, amek ad t-id-ḥellin, ttruḥun-d d iḥraymiyen, d ibaṭaren, akk les journalistes i yellan di tmurt algérienne, i d-yesnulfa udabu azzayri, d iḥraymiyen i d-ixeddem. Qqaren-asen les journalistes bâtards, les journalistes iḥraymiyen. Axaṭer Mellal, je suis sûr et certain, lukan BFM TV ad t-id-imager, ad t-id-inviti, lukan France 3, lukan France 2, lukan TF1 ad t-id-imagren, il va être posé, ad ihder normal, parce que les questions ara s-d-posin, les questions yeɛnan le foot. Mani, mačči les questions-nni tḥerci, teḥraymit, tadduyt, les pièges, voilà, nekkni, wigi iḥraymiyen-agi, Nahar TV, neɣ ddin Ṛebbi n baba-s, ismawen-nsen akk Rawes TV, neɣ ddin Ṛebbi n yemma-s n chaque jour, s idrimen sɛan, les satellites akk-nsen. Nekkni ur nesɛi ara, nekkni s Leqbayel nesɛa kan Facebook-agi, on n'a pas de télévision jusqu'à présent. Akk les journalistes formés par wigi tabaɛ ccix, un journaliste bac plus 5, interprète, a sidi, ad iruḥ ad yettẓalla deffir u deffir weɛrur n ccix lǧameɛ n 80. D acu ay d-yefk wagi? D acu la question ay d-yerr? Nekkini wigi, lukan ay d-invitin ar ṭnaher, ɛeryan ara ruḥeɣ. Je vous jure, lukan ay d-invitin Berbère Télévision, ar ɛeryan ara sen-ruḥeɣ. Ɛeryan. Acku d lekdeb, ils sont pas journalistes. Ad ruḥeɣ ɛeryan, ɛeryan, nu. D acu ay yaw tura le plateau-nwen? Parce que c'est pas un plateau. Vous n'avez pas de plateau. Kemmel a gma, kemmel. Ad tesserseḍ-iyi-d dda. Ay gra Dda Ḥmed. Iqqaz-d d awal-a. Ad sen-d-iffeɣ yiwen ɛeryan i wigi, d awal yeɛni. Ɛeryan, ɛeryan. Ad kemmleɣ, yeɛni a Dda Ḥmed ad kemmleɣ. Après, nniɣ-ak-id, a Dda Ḥmed, wi d-ttawin? Nniɣ-d nesɛa les militants i Tizi Uzzu, nesɛa les jeunes iqeddcen, nesɛa les grands joueurs, ad d-awin Ǧamal Menad, ad d-awin d'autres joueurs i iɛeddan i JSK, amek ad d-tiniḍ, défenden les couleurs-ines, leɛben, qefzen, xaṭer a Dda Ḥmed, la dernière fois hedreɣ-d ɣef Ɛibud, a Dda Ḥmed, Ɛibud. Wigi yettergamen akka Ɛibud s yemma-s i lestad, ilaq ad ẓren c'est 470 matchs i yersa tricot n JSK. C'est 8 ans capitaine d'équipe. Amer l'armée yella c'est un commandant, c'est un lieutenant. Ɛibud, sept championnats, dont un doublé en 77. Ɛibud, c'est un monument à la JSK. Walaɣ amek i tessufeɣ Liverpool asmi yeffeɣ Gerrard, asmi yeffeɣ Romy, Totti la Roma, asmi yeffeɣ, walaɣ Maradona i Napoli neɣ i l'Argentine, walaɣ amek i yemmut. Walaɣ d'autres grands joueurs, Raúl i Madrid, neɣ le Di Stefano à l'époque, smeɛ-iyi kan. Wigi Ɛibud ad t-regmen. Et après, yekteb-d yura Dda Ḥmed acu i d-yenna. Yenna-k medden, yewwi-d deux Coupes d'Afrique, nniɣ-as d ṣṣeḥ. Yenna-k numéro 10, nniɣ-as d ṣṣeḥ. Yenna-k imarki les finales, nniɣ-as d ṣṣeḥ. Nniɣ-as meɛna, mi ara yili la FAF, ad s-reportin lmatch i JSK, ur d-ihedder ara, point d'interrogation. Teɣli-d la Ligue professionnelle de football d la FAF ɣef Mellal, il n'a rien fait, au minimum ad idémissionner, point d'interrogation. Iqqar Meɛṭub deg wawal-is, win yesdergen iman-is di tizi n leḥris, iɛemmed neɣ ittekka. Ad kemmleɣ a Dda Ḥmed. Donc, ad tt-invitin à les plateaux. Semmaɣ-asen les mercenaires. Semmaɣ-asen lmurtaziqa, yeɛni en arabe bac ad d-fehmen. C'est des cabinets de service désapprouvés complètement par l'opinion publique. Ur nesɛi ara de bons journalistes i Tizi Uzzu. As-d-ɣren i Samir Anzar. La radio Tizi Uzzu, d mmi-s n tfamilt, d lɛebd yeɣran, c'est un grand militant. Yeẓwer, mi ara yettqeṣṣir d Wayt Mangellat, neɣ Crif Xeddam asmi yella, neɣ d Xalef, ad tedhuḍ. As-d-ɣren i Ɛumar Zeɣni. Atan di la radio Tizi Uzzu. D lɛibad d tasertit, d le sport, d l'économie, d la politique, sɛan un très bon bagage. Ttawin-d lɛibad a Dda Ḥmed, ad k-d-ihedder, ad tesfiqeḍ ur yessin taɛrabt, la taṛumit, la taqbaylit, la taglizit, c'est des illettrés quadrilingues, rebɛa les langues xelṭent, d azigu i d-iheddren. Ad sen-iniɣ i les jeunes-agi, cic, les journalistes-agi sen-d-iḥekkun akka, ma d irgazen a Dda Ḥmed. Saɛid Meqbel yemmut s la plume-ines. Ṭaher Ǧawet yemmut ɣef la plume-ines. Ad xedmen l'investigation. Serrḥeɣ-asen, neɣ qerrceɣ-asen, akken qqaren s teqbaylit. Awin-aɣ-id akk les failles n Mellal, rnun-aɣ-id ismawen d l'investigation ɣef ičikuren-agi i yessen akka baṭel i JSK. Wigi ttawin akka idrimen gar les joueurs. Wigi i yessawḍen akka la recette ar 70 melyar. Wigi i yettekkisen akka idrimen i JSK. A xuya, steɛṛfeɣ yes-sen a Dda Ḥmed. Ur d-imellal ɣef yiman-ik. Oui, ad k-qebleɣ débat contradictoire. Ad yi-d-tawiḍ l'analyse, tefḍeḥ-d Mellal, mi mačči d miḥyaf ad xeddmeɣ ɣef Mellal. Ad kemmleɣ a Dda Ḥmed. Xelqen-d kra les pages, kra akken les pages. Ad tfiqeḍ a Dda Ḥmed yiwet la source i sɛant, la source de désinformation. Ad un exemple ad d-citiɣ, mačči d la pub ara s-xedmeɣ, xaṭer réellement a Dda Ḥmed nekki walaɣ quelques pages lhant. Walaɣ tinna isallen n JSK d lɛali-tt, yella objectif uqcic-nni yekteb belli dagi Micli, walaɣ tinna JSK seule contre tous. Arrac n tǧirayin dagi n Buzgan, xeddmen un très bon travail. A Dda Ḥmed, tinna n Ɛin Nneɛǧa. Acku as-répondre wagi, as-répondre wagi, Xellaf, Xlaf dag, iḥerq ddin n Ṛebbi, nekkni on est vulgaire, on est tout. Ruḥ ini ddin n Ṛebbi, nekk zappi, acu i k-id-yawin ar ɣur-i? Wagi d axxam-iw, qu'est-ce que tu fous chez moi? Ad becceɣ deg uṣalun, ad becceɣ deg tkuzint. Ruḥ ini ddin n Ṛebbi, ur k-ɛǧibeɣ ara. Ruḥ zappi ini ddin n Ṛebbi, ccmata. Acu ad txedmeḍ ar ɣur-i? Ay, ad tkecmeḍ s axxam-iw nekkini. Akken tkecmeḍ s axxam n Mellal, ad tkecmeḍ s axxam-iw nekkini. Ini ddin n Ṛebbi-inek, ini ddin n Ṛebbi imawlan-ik ma ttwalin. Akka ad k-ḍurreɣ mliḥ. A Dda Ḥmed, nniɣ-ak, ad perturber d'exprès, axaṭer walan, on est en train d'expliquer bien aux jeunes, bɣiɣ a Dda Ḥmed, ma tgardi le 100 francs i k-d-yenna ɣef acu? C'est parce que mi ɣ-d-ḥerṣen seg les signals, akked tura ttprovokin-k-id bac ad sexṣren le débat, axaṭer walan belli on est en train de convaincre les jeunes-agi belli ma choisi Mellal, ur d-qqareɣ ara akken d-tenna Yamina, il est le plus parfait, belli tegnit-agi d Mellal i sen-ilaqen i wigi, i sen-izemren i wigi, ara ten-iṣeggden wigi. Asmi ara iṣegged Mellal wigi, ma bɣan après ad ifteḥ lkapital, neɣ ad iɛeddi Rebrab, neɣ ad iruḥ mmi-s n tfamilt, ay gardin i JSK l'identité-ines, Mellal ad iruḥ ṣṣbeḥ lxir. Ad neffeɣ a Dda Ḥmed, ad ngardi le sang-froid, akken ur ɣ-ttsignalan ara de toute façon. Ad nefhem kan, azma awen-d-iniɣ lḥaǧa, entre parenthèses, Ayt Mulud, yettɛawan-it yiwen, taddart-is, wagi qqaren-as Ayt Ḥemmuda Nurdin, yiwen. Yettɛawan-it Ayt Mangellat Wahab. Wahab. Yettɛawan-it Meddan. Yettɛawan-it wagi n Burǧ Mnaya, Burǧ Buɛrariǧ, qqaren-as, isem-is tura uɣyul-agi, Ben Ḥemmadi n Condor, Burǧ Buɛrariǧ. Président Burǧ Buɛrariǧ, yefka-tt i uxeṣṣar. D'ailleurs, wagi, je vais vous dire la vérité fell-as, atan mazal-it i ccṛeɛ, yewwi yiwet teqcict d tamecṭuḥt, ivyuli-tt, yenɣa-tt deg umadaɣ, u aḥennac i yeɛlem. Aṭas i iɛelmen. Akk ad tzenz akk ddin Ṛebbi-nwen tura. Tɛelmem i les secrets-agi. Ya Rican, ya Rican, 2 mois de prison-agi, 2 mois-agi d-iffeɣ i lḥebs. Qu'est-ce qu'il fout à la JSK? Ayt Mulud, c'est un escroc, d amakar, d axeddaɛ. Win at ya Rican, teẓram akk belli yesɛa gma-s dagi Fransa yeznuzu la drogue. Ayt Judi, teẓram akk belli c'est un mercenaire, ḥaca trafic. Atan ceggɛen-t entraîneur ar Biskra. Ihi, aṣḥab Biskra, ma llan Leqbayel dinna, xas qqaret-tt-id. Ay aṣḥab Biskra, Ayt Judi, ḥadret iman-nwen fell-as. Wellah ar aṣḥab Biskra, ma llan Leqbayel, atan ihi awen-iceggɛen Ayt Judi-agi, source officielle, d yiwen mmi-s n leḥram, d yiwen uṭeḥḥan, xas qqaret-tt-id, ur tt-ɛawzen. Ẓer Biskra t-id-qqaren, mačči am nekkni s Leqbayel. On accepte tout le monde. Ben Youssef, Ben Youssef-agi, c'est un Algérois, coureur de jupons, ḥaca tilawin i ccɣel-is, yesɛa les restaurants, ttawin-t-id, ttproposin-t comme joueur. Donc, atan nna-t-id akk. Aha nna-t-id akk. Donc, Ben Ḥemmadi-agi n Condor, beɛd-as i la JSK. As-tcir, Ameddan, Ḥakim Meddan. Ẓer anwa k-yewwin ar la FAF, la fédération-agi de lxerṭi. Anwa k-yewwin? Lḥennaci. D'ailleurs, tu n'as jamais aidé Mellal asmi yesɛa les problèmes yid-sen. Ẓedci, il est derrière la JSK, yebɣa ad tt-id-détruire le plus vite possible. Tura atan, kmasin ad ttxelliṣen inselmen, d tinselmen-agi, at ičumar-agi, kas rebɛa. Ad k-id-kemmleɣ a Dda Ḥmed, ad k-id-kemmleɣ Ben Ḥemmadi-agi. Ben Ḥemmadi-agi a Dda Ḥmed, tjebdeḍ deg umkan-is, yejjin-iten, jjin-iten deux choses, ad k-id-iniɣ a Dda Ḥmed direct. La différence gar Mellal d wigi, werbaɛ-agi d wigi akka. Mellal yewwi-d Cevital, ixeddem Rebrab, u Rebrab proposin-t-id même as-fken la présidence d'honneur. Arbaɛ-agi fkan-tt i Bouteflika zman, bɣan ad kksen Cevital ad d-awin Condor. Ça veut dire, ad rẓen Rebrab d mmi-s n tmurt asmi yettɛawanen JSK, ad ruḥen ad d-awin, amek i s-qqaren, Condor. Ad rẓen Rebrab, ki, semḥ-iyi a Dda Ḥmed, ur yi-d-gzem ara. Semḥ-iyi, pour akka s tamment. Si Rebrab, c'est un investisseur crédible sur l'échelle planétaire, ad d-awin Yarican-agi a Dda Ḥmed, yeččur d les malversations, yeččur, ixeddem l'automobile, c'est un affairiste, c'est pas un investisseur. Un affairiste a Dda Ḥmed, am uɣerda i yettɛic. Yettxezzir kan, d acerraf. Acu ara yawi, amek ara yexdem, mais un investisseur, yesɛa une vision économique, yesɛa une vision d'avenir, yesɛa une vision acu ara s-yexdem. Ad kemmleɣ a Dda Ḥmed ɣef wayagi zgelli. Nniɣ-d zik, Ɛin Nneɛǧa-nni, sɛan l'exclusivité, l'information. Asmi d-yewweḍ Mellal, yexleq-d une page officielle, semḥ-iyi a Dda Ḥmed. Semḥ-iyi. Yexleq-d une page officielle, c'est une bonne chose. JSK ad tesɛu un organe officiel, ad tesɛu la télévision, ad tesɛu un journal spécial JSK. Après, jjinin lḥal, axaṭer zzman, plusieurs fois proposen ajewwar, i d-zzenzen ajewwar, i yekkan la transaction ajewwar. Ad kemmleɣ a Dda Ḥmed, ad ruḥeɣ encore loin. La différence gar-asen d Mellal. Wigi wwin-as atricot numéro 10 i Bouteflika. Mellal yewwi-as-t i Yidir. Le symbole de la musique kabyle, modernisée, yewwi-tt à l'universalité. Atan yemmut meskin. Mellal, il se rapprochait, neɣ il se rapproche, akken d-nniɣ zgelli, des symboles, amek ara d-tiniḍ, teqbaylit, di les symboles idurar, yebɣa ad s-d-yerr i la JSK, amek ara d-tiniḍ, son lustre d'antan. Ad d-uɣaleɣ a Dda Ḥmed ar werbaɛ-agi i d-theddreḍ akka. Les jeunes-agi-nneɣ ur ilaq ara ad kecmen i le piège. Amer bɣin l'ouverture du capital wigi a Dda Ḥmed. Anaɣ llan izmanen lḥennaci. Ur llin ara l'ouverture du capital imi a Dda Ḥmed, acḥal ssawḍen? Ssawḍen ar 86 milliards, de façon aucun investisseur ur d-ittas ar JSK. A Dda Ḥmed, a wid-agi d-isellen, mi ara tezzenzeḍ, bon, wagi l'Afrique du Sud, ɛla kulli ḥal mačči JSK, mi ara tezzenzeḍ logo, i l'investisseur yeqqar-as faciliter la tâche. Ad s-tiniḍ nesɛa, par exemple, 10 milliards de dettes. Nesɛa le patrimoine, ad ixemmem un bilan prévisionnel, ad d-yawi un chèque, ad yekcem, ad ffɣen akk netta, ad d-yawi kulci d ajdid. Wigi a Dda Ḥmed ur bɣin ad ffɣen, logo xemmen-as ssuma, les coupes xemmen-as ssuma, ma d la boisée daɣ xemmen-as ssuma, ayen yellan xemmen-as ssuma, ssufɣen-t-id 86 imelyaren, a Dda Ḥmed ulac un investisseur ad d-yawin 86 imelyaren, Rupula yeččur d iɣerdayen ad yinvesti. C'est impossible. Désister les investisseurs. C'est la même chose i xedmen l'MCA d'Alger. Omar Ghrib, ini-as i lgirra-nni nesɛa les joueurs, mmuten ccuhada. Safi idammen-nsen swan tant, ula dɣa yessaweḍ-asen ur ẓriɣ acḥal n chiffre, mais ça dépasse la JSK, bac ad tbloki. A Dda Ḥmed, tagi n 50 imelyaren, Mellal d aɛeggun-nneɣ. Ad d-yawi 50 imelyaren i rreḥba les voyous, ad awin 55 imelyaren deg la JSK. Am win ara k-yinin awi-d yelli-k ad yurar yis-m. Ça se passe pas comme ça. Ama ad d-ikcem yiwen, un investisseur. D'abord, ffɣen akk. A Dda Ḥmed, yewwi-tt lmux-ik a les jeunes. A les jeunes-agi, ilmeẓyen-agi-nneɣ. Tumnem, yal ican les actionnaires s terbaɛt-nsen, d Ayt Mulud, ad llin l'ouverture du capital, ad d-ikcem un investisseur, ad ffɣen akken ma llan, ma kan kecmen haza, mani bɣan ad d-uɣalen? Bɣan ad d-uɣalen axaṭer ugaden Mellal d Ɛibud, ad xedmen l'ouverture du capital. Ulac wa d-yawin 60 imelyaren ar JSK. Akken d-nniɣ yumayna, Ɛaziz Xeyyal d Mellal, ɛeddan 20 milliards i sɛan i JSK. Rebrab yefka-yasen deux fois 15, 15 milliards avance sur investissement. Steqsit les fiscalistes, steqsit les comptables, steqsit igad ixeddmen i tedrimt, ad wen-d-sfehmen comment ça fonctionne. Donc, a Dda Ḥmed, ma llan le capital, ulac un investisseur, ara ma yeqqar uqerruy, ad yeḍger ad yini rreḥba n wigi, Covid, l'austérité, tamurt tenhewway. Safi acu yeḍran a Dda Ḥmed? Il y aura l'augmentation du capital. Ma tella l'augmentation du capital, d Mellal ara yuɣalen actionnaire majoritaire. Safi Mellal, en deux yerbeḥ. Ma yeqqel actionnaire majoritaire, d netta i d JSK. Ma yella l'ouverture du capital ruḥen wigi, c'est une victoire morale, axaṭer wigi yeqqaren akken Mellal yesɛa les intérêts. Widak-nni sɛan les intérêts malsains, Mellal yesɛa des intérêts sains. Widak ad ččen JSK ad tt-kulin. Mellal, xas ad yinvesti JSK, ad tt-id-yessali. Tagi ur fhimen ara les jeunes-agi. Xaṭer win yessen taqbaylit, d win ur nessin ara taqbaylit, win iheddren taqbaylit, d win ur tt-nhedder ara, mačči kif kif. Ad ruḥeɣ encore lwala Dda Ḥmed. Yewwi-tt lmux-ik, lukan s-zmiren lqanuniyen, procureur yid-sen, lmir yid-sen, Nurdin, mmi-s n Ɛmiruc yid-sen, sɛan akk ddula yid-sen, lukan s-zmiren s lqanun, s lqanun. Ayɣer i bɣan ad sseḥmun les jeunes, Au début, qqaren l'ouverture du capital. Asmi d-sseḥman les jeunes, qqaren ad iruḥ kamellal. A Dda Ḥmed, ma zemren s lqanun. Ayɣer la destitution i xedmen? Ayɣer mačči ad t-kksen s lqanun? Parce que Dda Ḥmed ur zmiren ara, parce que lqanun-nni yettekka des informations. La démission de Sami Idres, l'ancien i yeṭṭfen CSA, il n'a pas été validé. Ur yezmir ad d-ikcem l'intégriste-agi, la démission de Sami Idres n'est pas validée. Ur yezmiren ara daxel le conseil d'administration, llan niqal sebɛa, xemsa n Mellal, sin n Winna. Yuɣal iṭṭaxer Idres, yuli-d Ayt Mulud dagi. Tura, Ḥamid Lmeftaḥ-nni yeqqel-d ar Mellal. Nnan-d kra lɛibad, amek i s-yeqbel ad d-yeqqel, nniɣ-as il faut être tactique. Ḥamid Lmeftaḥ-agi ma isell-iyi-d, ula ma yeswa beṣla. D acu? Mellal, il doit jouer sur les résultats. Il doit jouer sur les réunions, c'est tactique, c'est de son intérêt i d-récupérer. Après la fin, ad t-liquidi, ma iruḥ ad t-liquidi. Agi s-qqaren, wayeḍ i-démissionné, mazal ur ẓriɣ ara isem-is. Donc, a Dda Ḥmed, arbaɛ-agi, ur bɣin ara l'ouverture du capital, les jeunes i yugaden akken l'identité de la JSK, la dernière fois proposé beaucoup de personnes, nnan-ak zemren ad xedmen une charte, de façon ad xedmen les modalités de l'investisseur. Ça veut dire ad éliminer, ur d-ittruḥ ara kan Dda Ḥmed 33 tours, ay d-iqqaren akka ṭṭfeɣ JSK, ur d-ittruḥ ara yiwen n Kiseddin, ay d-iqqaren akka ṭṭfeɣ JSK. Mi nniɣ-ak-id les enjeux actuels, amer s-zmiren s lqanun, ad t-kksen. Ad d-uɣaleɣ a Dda Ḥmed, ma tsemḥeḍ-iyi toujours. Ur ẓriɣ ma ṭṭfeɣ kra. Hḍer, hḍer a gma, hḍer. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ, ad rnuɣ kan tacciwin, a les jeunes, ad ken-ihdu Rebbi. Mellal neḥwaǧ-it, JSK neḥwaǧ-it. Atan kkaten akk les Algérois kabyles, les voyous de Tizi Ouzou, l'État algérien. Ara kkaten akk amek ara kksen JSK, donc, ibiz Mellal. Donc, ma kksen Mellal, JSK truḥ. Ẓram akk yiwet lḥaǧa. JSK, yiwen lweqt akkenni, semman-as USMA, Union Sportive des Musulmans, USMT, de Tizi Ouzou. Donc, Leqbayel kkren-d, nnan-as xaṭi. Acu akka-agi musulman n Tizi Ouzou-agi? On n'est pas musulman. Kksen-tt, rran JSK. Akkagi d l'histoire. Donc, ay Iqbayliyen, tura ma tebɣam ad tuɣal JSKM, JS Kabyle Musulman, a xuya, ḍebbret iqerray-nwen. Akken i wen-yeɛǧeb. Nekkini, je suis pas musulman, de toute façon. Moi, je suis kabyle, je ne suis pas obligé d'être musulman. Pourquoi? Parce que je suis pas arabe. Voilà. Nekkini ur ssineɣ la Leqran, la lḥemdu, la ddin n Rebbi, la Ɛmer Buzwar. Tura ma tebɣam a les jeunes ad d-terrem JSK, xedmet, sacrifiez-vous. Nsacrifié ɣef JSK-agi. Nekker-d akk, nesɛedda leḥbus. Nesɛedda ɣer lḥebs, ay atmaten. Wellah ar sɛeddaɣ di lḥebs ɣef lǧal n tmurt taqbaylit. Tura ma tebɣam ad nexdem, au nom de nos jeunes qui sont actuellement en prison, au nom des gens qui, atan, ad twalim Sofiane, yerɣa, yecweḍ. Twalim amek i d-ihedder. Tura, ay atmaten, organisez-vous, les jeunes. C'est pas un problème, une marche pacifique. On est pour Mellal, parce que 300-nni, neɣ 200-nni, i voyous-ten i d-yeffɣen, mačči d la Kabylie widak. Justement, on doit rendre réponse. On a le droit à la réponse. Tanemmirt-nwen. Imi, a Dda Ḥmed, ya tḥeyyeḍ-d awal deg umkan-is, nebder-it-id nekki deg la dernière fois. As-d-ɛawdeɣ, xaṭer, a Dda Ḥmed, on ne peut pas jouer fell-aneɣ. Akka, nous avons notre patrimoine, nous avons nos valeurs, nous avons nos traditions. JSK, nniɣ-d asmi tt-rran JET, le génie populaire, yerra-tt Jugurtha, existe toujours. Donc, a Dda Ḥmed, ad sen-d-iniɣ i les jeunes-agi, ce qu'ils ne comprennent pas. Xaṭer ketben-iyi-d kra n werbaɛ, qqaren-iyi-d, d-yuɣal les joueurs, les grands joueurs. A Dda Ḥmed, nekk acimi qqareɣ un grand joueur? Les jeunes yettabaɛen Real Madrid. Tuɣ-d Real Madrid Gareth Bale, xellṣen-t 101 millions d'euros. Yewwi quatre Ligues des Champions. Asmi d-uɣen Zidane, à son époque, c'était 70 millions d'euros. Ssmana yezzenz 500 000 t-shirts. Yewwi la Ligue des Champions. Zidane, c'est la vitrine du Real Madrid actuellement. Les joueurs, ils ttruẓen 500 millions. Yella wi ilɛeben la finale la Coupe d'Afrique. Yella wi yewwin trois champions d'Algérie d'affilée. Yella wi yewwin deux championnats d'affilée. Yella wi twalam yewwi-tt meilleur joueur d'Afrique. Yella wi twalam yewwi-tt meilleur buteur de la Coupe d'Afrique. Ttnuzun, ça veut dire, Mellal yefka-as lḥeqq i teqsiṭ-agi. Zik-nni, a Dda Ḥmed, a wid les grands joueurs de la JSK. 99% n Leqbayel, tzemreḍ ad d-teɣliḍ ɣef yiwen amerḥum, neɣ ad t-id-tawiḍ akka ɛla berra, ad d-iffeɣ c'est un bon joueur de Mistfa, mais ça arrive. Mais généralement, Adɣiɣ, Reḥmuni, Ɛibud, Mennad, ad tuɣaleḍ ar wakni n 2000 merra. Ad n-tafeḍ dagi Mberǧ Malek, am Belqayed, akam Zafuṛ Tizi Wezzu, akam Leɛmer Dwicar n At Dwala, akam Leḥsen Naẓif d Uqbayli, ad tuɣaleḍ ar deffir Ɛemruc merra. Tzemreḍ ad d-tafeḍ Ṣayb neɣ Mennad, neɣ Ɛemruc iruḥ-d i Nnad, neɣ Ṣayb iruḥ-d i Tyaret, d Leqbayel a Dda Ḥmed mi ḥrarit. Ayɣer a Dda Ḥmed i ḥrarit? C'est parce que Aqbayli ma yelɛeb i JSK, yeẓra imeɣban n tmurt-is. Nniɣ-ak-t-id la dernière fois, ad telḥuḍ ussan-agi i txezzen uqil i tudrin, i Larebɛa neɣ i Micli neɣ i Tizi Ɣennif neɣ i Buɣni neɣ i Buzgan neɣ i Iɛeẓẓugen neɣ i Ṣabra deg Iflisen neɣ deg Uẓeffun. Ad k-id-iniɣ lḥaǧa, ad k-id-iniɣ en toute sincérité. Belkalem, aḥeqq Rebbi, ata d lǧar-iw, je connais, ata anda yelɛeb akken i ssneɣ, nxeddem des photos ensemble, nseqsa, aḥeqq Rebbi ala ayen ixeṣren. Di JSK ay aṭas wayen i d-yewwi. Je te jure, ala ayen ixeṣren ay aṭas wayen i d-yewwi. D'ailleurs, c'est pour ça qu'il a arrêté de se ennuyé. Ur xeddmeɣ ara i lexṣara nekkini, ur leɛbeɣ ara di lexṣara. Il a tout donné pour aider la JSK. Ini-as i Mellal a gma nekkini, c'est bon. Mačči d lɛebd qui a trahi, dayen, dayen, fkiɣ-d ayen umi zemreɣ, ɛawneɣ-ken. D'ailleurs, il a, amek ad k-d-iniɣ, il a bossé quand même, hein, yeɛteb, yexdem, mais ma akken a gma, ara ttɛassaɣ iman-iw, les voyous de Tizi Ouzou, ay yerẓen takeṛṛust-iw, neɣ ad ruḥen ay menasin, awi-d akka, fkiɣ-d 3 millions, fkiɣ-d 2 millions, ay ma bqa ɛla xir ay aqbel. Fehmeḍ? Avec complicité de la police. Alors, il vaut mieux ur ttekkiɣ ara. Ad kemmleɣ a Dda Ḥmed deg wawal-iw. Nniɣ-ak donc, ajewwar, ma teṭṭfeḍ Mennad, neɣ Nazef, neɣ mmi-s n Dwicer, c'est un joueur i ḥemmleɣ mliḥ mliḥ, parce qu'il avait des principes. Ini-as, je préfère le banc de touche la JSK que d'être un titulaire dans un autre club. Ini-as, ur sɛiɣ ara ul neɣ idammen n wudem-is ara leɛbeɣ contre JSK. Smid la JSK, ara d-id-alha. Ayen i d-uriɣ, parce que netta meskin, yettxemmim-d ara Dwala. Yeẓra amek timɣarin i ferḥent. Yeẓra amek lɣaci, imeɣban a Dda Ḥmed, les fins du mois-nsen weɛrit. Yeẓra amek i ttṣebbiren iman-nsen JSK. A Dda Ḥmed, hedreɣ-d, i yal akk i d-islan i tmurt-nwen, yella lɛebd ixuṣṣen, moralement, neɣ physiquement, neɣ socialement, neɣ d aderwic, ḥemmlen JSK. A Dda Ḥmed, hedreɣ-d arrac n tmurt-iw, ah. Ad sen-d-iniɣ, ur tettwalim ara Muḥend Arezqi, uqcic-nni-nneɣ, asmi ad terbeḥ JSK, ad yers a Dda Ḥmed sebbaḍ d awraɣ, aserwal d awraɣ, ccemiz d tawraɣt, yerna netta meskin JSK i yeqqar. Ad twaliḍ, ixuṣ a Dda Ḥmed ciṭuḥ, yeznuzuy les CD, ad twaliḍ lǧennet ɣur-s. Ur tessinem ara Ṭaher, mi ara twalim ma telɛeb JSK meskin, déjà yeẓra contre anwa telɛeb, yeẓra kan JSK. Iɛedda a Dda Ḥmed yiwen ɣur-neɣ, qqaren-as Si Rezqi At Ɛebdellah. Si Rezqi At Ɛebdellah-agi, yezwar Ferḥat ar tagi l'indépendance. I zik, akka kan kečč a Dda Ḥmed. Si les années 95, langage-agi i ihedder, sellen-iyi-d warrac n tmurt-iw, ssnen-t a Dda Ḥmed. Kul ma tmarki le but JSK, ad yesṭerḍeq lewjah. Acu i d-yenna meskin en 99? Yenna-k ddin n Rebbi, lɣazi-agi ifukk-iyi lewjah, yenna-k aṭas i yettmarki. Yenna-k ifukk-iyi ukarṭuc. Yenna-k yettmarki xemsa les buts par match, yenna-k sɛiɣ lewjah. Selma yeɛni meskin. A Dda Ḥmed, asmi nexṣer JSK la finale, la Coupe d'Algérie contre l'USMA. 15 jours ar deffir, texṣer i Wehran, anda s-tenser akken i Buɣrara, tmarki Limsia Reḥmuni, nexṣer championnat. 15 jours mbeɛd nexṣer la coupe. Qqimeɣ di la place, ata iruḥ-d. Iḥemmel-iyi, parce que netta ur yeɣri ara meskin, ur d-yeɣri ara, ay d-yeɣra Sufyan ad d-yini, acu d-yenna ujournaliste, acu d-yenna ujournaliste-agi? Ɣer-iyi-d wagi, sefhameɣ-as-d a Dda Ḥmed, acu d-yenna? A Dda Ḥmed, jamais walaɣ amɣar iɛeddan 70 sna, ttwalin-d akka warraw n yessi-s, ttwalin-d warraw n mmi-s. Jamais ẓriɣ amɣar, imir déjà acḥal yesɛa? Yesɛa waḥed 75 ans. A Dda Ḥmed, nniɣ-as, a Si Rezqi, amek? JSK imertan i texṣer i s-nniɣ. Yettqerrib-d a Dda Ḥmed, allen-is ttmecruruqent, yettru. Ixemm akka. Yenna-k am asmi sɛiɣ 20 ans. Yettru a Dda Ḥmed. Yenna-k ur s-ttmarkiɣ ara i Waɛraben nekki. Yenna-k leɛmer tmarkiɣ s ufus. Yenna-k leɛmer tmarkiɣ s l'arrière, i d-yenna. Ilaq ad tmarkiḍ 90 minutes, ur marki ara Ɣazi. Yettru Dda Ḥmed. Ayen i d-yewwi wawal-agi, atan yemmut meskin. Parce que la JSK, win ay d-yini akken association sportive, ay d-yini c'est juste un club, xaṭi a wladi. Ma tebɣam, tura Dda Ḥmed, les jeunes-agi d-isellen akka, am wid yellan, nekkni ar xaṭer yenna-d yiman yiwen, a kenwi pro-Mellal. Nniɣ-as nufa-d Mellal d argaz, yezmer-asen i widak yebɣan ad pervertir la JSK, nettɛawan-it. Bɣiɣ ad kemmleɣ kan deg wawal-ik ciṭuḥ deg ccɣel-agi. Kemmel a Dda Ḥmed, kemmel. Je lance un appel i Mellal, ẓriɣ belli smeḥsisen, ẓriɣ belli ssiwḍen lexbar. Donc Mellal i ḥemmleɣ aṭas, azul a Crif, azul a gma, azul d aḥmayan. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa a gma Crif. Essaye deg unebdu-agi, mi ara ilin les interquartiers, essaye awi les joueurs-inek, winat, ar tudrin, ama ar Buzgan, ama ar Iɛeẓẓugen, ama di Bgayet, ama di Tubiret, ama di Lqahra, di Friḥa, di Lǧemɛa n Sariǧ, ma ilin les interquartiers, essaye awi les joueurs-inek, ceyyeɛ-iten ad sélectionner des bons joueurs, parce que, a gma, a gma Crif Mellal, on a de très grands joueurs. Kan ad truḥeḍ tura, ẓer kan Yilul neɣ ar Buzgan, ad d-tawiḍ au moins yiwen, ad d-tawiḍ abɛaḍ. Je suis sûr et certain ad d-tawiḍ des joueurs. Au lieu ad truḥeḍ ad d-tawiḍ, comme agi ad d-tawiḍ akka Ben Caɛir-agi, moi je suis contre. Déjà isem-is d lɛib, lɛib akk ad s-nsel di tmurt taqbaylit. Wellah ara, a gma Crif Mellal, ma tuɣeḍ-iyi awal, Ben Caɛir-agi, zenz-it, neɣ ṭṭef-as lmesḥa ḍegger-it, neɣ xelleṣ-it, in-as kker-as lḥeqq. Isem-agi déjà ines, d lɛib akk ad s-nsel di tmurt taqbaylit. Wellah ar d lɛib, ad k-d-iniɣ la vérité. D aɛerbub déjà, ur t-neḥwaǧ ara. Nesɛa les joueurs kabyles, wagi, voilà des erreurs, a gma Crif Mellal, kkes ɛad a Rebbi, inaten-agi akk, ccwal-agi, wagi d ccwal, wagi ttawin-d ccwal i tmurt taqbaylit. Nesɛa des joueurs, deg Iɛeẓẓugen llan les joueurs, di Bgayet, ddin Rebbi ad truḥeḍ, wellah ar zemreɣ ad k-iniɣ, ad truḥeḍ Leqṣer, neɣ ad d-tekkreḍ, neɣ acu, ad tferǧeḍ akka match ad txelɛeḍ. Comme ad d-tekkseḍ yiwen, wellah ar ad d-tekkseḍ yiwen, sin, tlata, tfehmeḍ? Anda ad d-iddu Ben Caɛir-agi? Acu Ben Caɛir-agi? Voilà, meḥsub, vaut mieux dire la vérité que de la cacher. Ad d-nini acu Ben Caɛir-agi, a Mellal, Crif Mellal, acu Ben Caɛir-agi? D acu-t wagi? Aṭeḥḥan am wagi, d aṭeḥḥan wagi, d aɛrab. D aɛrab, en plus, même isem-is ixṣer. Ixṣer, même isem-is. Ḥasin, nekkini weltma, imerki Ben Caɛir lbit. Bla Rebbi ma zemreɣ ad s-tini. Acu d ddin Rebbi? Tixra a weddi, a Mellal. Yella wanda meḥsub vraiment, tmergeḍ-aɣ, terwiḍ-aɣ akk taswiɛt. Kkes-aɣ ddin n baba-s, azekka, efk-as lkunt-is, in-as kker ad telḥuḍ. Meqqer-aɣ akkin a sidi, ismawen, anda tufiḍ akk iṭebṭuben am wigi? En plus d aɛrab, ad d-yawi waɛrab ayen ilhan. Kahina, anwa tt-yenɣan ɛni? Xal aɛrab, d aɛrab i d-Rebbi yenɣa-tt. Ad d-yawi waɛrab ayen ilhan, ma JSK. Iḥennacen, anwa ɣ-d-ixedmen les problèmes i JSK? D iɛerbuben akk i d-yewwi Ḥennaci. I akka tura, i neḥṣel. D widak akk i d aproblème. Voilà, kemmel a gma awal-ik. Akka, Dda Ḥmed, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tenniḍ-d ameslay d lɛali-t. Bon, nekk fehmeɣ akken yečča-k wul-ik, teqqareḍ des fois leḥwayeǧ, axaṭer ak-id-iniɣ direct, slen-iyi-d les jeunes-agi, teqqareḍ plus haut ce que les gens pensent tout bas. Ce que tu dis, réellement, c'est que 90% des gens qui le pensent, neɣ ahat 100%. Llan wid ahat yezmer ur ttili d'accord ahat d la manière, chacun s la manière-ines, mais le contenu, ẓran belli d ul-ik i k-id-iṣennaqen. Donc, a Dda Ḥmed, ad kemmleɣ deg wawal-ik, ini acu i d-ɛejbeɣ. Oui, nescritique Mellal. Ad nekritiki Mellal. Yella wanda ur yeɛǧib ara Mellal. Ma yettwali-d Mellal tura, xas akken défendi-t, ad s-nini la communication a Mellal, tlaq une bonne communication à JSK. A Mellal, tesɛiḍ ahat teqfeẓ di certaines choses. Tefkiḍ la communication i Ɛibud, ihedder taqbaylit, ittfessir taqbaylit, ssnen-as lɣaci, yessen le sport xir-ak, iɛedda grand joueur xir-ak, ad tqadreḍ ihi. Llant leḥwayeǧ i s-reprochin les supporters sincères, sɛan lḥeqq deg-sent. Nekk acu ad sen-d-iniɣ i les jeunes-agi yeddan akka i leɣlaṭ, yella wacu i tesɛam lḥeqq. Mais nekkni, on parle pas score actuellement. On parle pas résultat. On parle pas tactique neɣ technique. Ur nhedder taqbaylit. L'état actuel i la JSK, yelḥa-d mellal. Difficilement meskin ttruẓunt, yelḥa-d 50%, ad truḥem ad terẓem JSK, ad sen-tt-terrem. Axaṭer acu yesɛa mellal d lɛali-t? Les pros mellal ttagaden ad lḥun di Tizi Wezzu. Axaṭer zemren ad d-mmɣen fell-asen. Les anti mellal leḥḥun à l'aise. Axaṭer mellal, ad d-tekkreḍ contre-is, ur k-d-issendeh ara ad k-iwten s lmus. D aqbayli. Mellal d aqbayli. Ur s-iqqar ara i yiwen ruḥ ad tewteḍ amsedrar d asupporter n JSK s lmus. Mais wiyiḍ, ni foi ni loi. Donc, un anti mellal, isehel-as ad yelḥu. Un pro mellal, ad yexdem leḥsab-is. Après, yella yiwen yeqqur uqerruy-is, yella yiwen meskin. Au même temps, akken d-nenna Dda Ḥmed Ḥyu awal-ik, il est critiquable, il n'est pas parfait, yexdem beaucoup d'erreurs, yella wanda les erreurs justifiées, yella wanda imerg-itt. Mais on parle pas de ça. Actuellement, nniɣ-awen-d ay atmaten, l'enjeu ameqqran d le stade. Mellal, yebɣa-t isem i Meɛṭub Lwennas. Lxawa, twalam fkan-aɣ-d deg t-shirt i Bouteflika. Mellal, akken yebɣu, inat, ixuṣ. L'enjeu du stade, ẓriɣ-t yexdem dans les règles de l'art, la preuve. Tiḥdayin kecment ɣer le stade i lmandas. Wiyiḍ, akken d-yenna akken Dda Ḥmed, ttxezziren tibutikin, ttxezziren tisandwicin, ttxezziren les cafétérias. Mellal, tettɣennim, teqqarem-as-d akken i wen-yehwa, zemreɣ ad wen-iniɣ yella wanda yettolère mliḥ. Mi zik, s les pitbulls i wen-leḥḥun daxel le stade. S lemwas i wen-leḥḥun daxel le stade. Kkaten-ken berra. Tekksen-awen les portables, yukk ad sen-tt-terrem, ar din ara qqlen. Axaṭer, mellal, mi ixemmem un mauvais résultat, txemmem ccwal. Ur wen-d-issendeh ara ad akk d aqbayli. Ulamek ara. Mi wiyiḍ, ad teqqlem, ad uɣalen ar din. Ad n-tejjinim, ad uɣalen ar din. Tenniḍ-d a Dda Ḥmed awal deg umkan-is, u mellal ixeddem-it. Ẓriɣ belli yejjin-iten, il est en train de former des jeunes. Aṭas, waḥed 18 neɣ 19 joueurs i yellan d arrac d imecṭaḥ. A Dda Ḥmed, nekk bɣiɣ arraw n tmurt-iw. Bɣiɣ les jeunes dagi Ɛeẓẓugen, n dagi Micli, n dagi n At Wasif, n dagi n At Yanni, n dagi n At Zmenzer, n dagi n Rǧawna, ad laɛben i JSK. A Dda Ḥmed, ttwaliɣ les jeunes n tmurt-iw, ça me fait mal ma nwali ula ur ruḥen alwan, neɣ ula lɛiben i la JSK. Aḥeqq Rebbi, smeḥ-iyi, aḥeqq Rebbi, alukan ad twaliḍ, alukan ad twaliḍ ayen ferḥen warrac n Tegzirt asmi walan la JSK dinna di la plage s'entraîner. Ayen ferḥen d ayen ur ttamneḍ ara. Tagi d yiwet, tis snat. Nekkini cfiɣ, par exemple, c'était Ben Qasi, président. Da ttruḥun ar Meqleɛ, par exemple, Ɛennan, Serbaḥ, Ɛmara, ttruḥun ar Meqleɛ ttferriǧen des matchs. Ur ttruḥun ara ad ferrǧen match finalement, ziɣ. Ad ttnadin, ad ttwalin, ad ttsélectionnin les bons joueurs. Ttruḥun ar Iɛeẓẓugen, ttawḍen deg Iɛeẓẓugen, par exemple, winna, yella yiwen Yusfi, d'ailleurs, qui était entraîneur même la JSA deg Iɛeẓẓugen. Iwala l'équipe-nni teɛǧeb-as, yuɣal entraîneur. Iruḥ ad iferreǧ lmatch, yuɣal d netta d l'entraîneur dinna. Tu vois, ttruḥun akk les joueurs, ad tafeḍ Dali, lweqt-nni Baylac-agi, ad slimeɣ fell-as parce que d aḥbib-iw Baylac, ad slimeɣ fell-as, Baylac, c'est un dentiste, ad slimeɣ mliḥ, mliḥ fell-as, d aḥbib-iw, mliḥ Baylac, d ačemɣar am nekkini, ẓriɣ, c'est sûr yettwali-yi-d, parce que iḥemmel-iyi mliḥ, Baylac, c'est un grand joueur, tessnem akk Baylac, il a marqué pas mal de buts. D yiwen akka, uzehwani, d azehwani, ma k-d-iniɣ d azehwani, d azehwani. Après la JSK, Baylac, c'était une personne formidable, très connue di Tizi Uzzu, yettqeṣṣir akked medden, tu vois. Ini-k-d wawal-agi, a Dda Ḥmed, ini-k-d wawal-agi. Oui. Wigi d-zenzan akka. Ur tesɛim ara akk les jeunes. Tmurt-nwen, i twalam ad ffɣen, c'est des grands joueurs. Après, tellement yeqwa le business di JSK, twalam ur réussin ara. A Dda Ḥmed, ad k-d-fkeɣ i ẓriɣ. Après, chaque yiwen kan yemmeslay d yiman-is. Smeḥ-iyi, smeḥ-iyi. Juste pour une petite, akka, pour rire. Wallah, alukan ay d-yessiwel Mellal, ay d-yessiwel Mellal, ad nلعب contre la France, ay d-yessiwel contre la France. Ad d-yini Dda Ḥmed, aql-ak-id numéro 9. Ad awiɣ lmus, tacaqurt, ẓriɣ ad markiɣ 21. Dda Ḥmed, ay iruḥ wawal. Nniɣ-ak a Dda Ḥmed, les jeunes-agi, Nniɣ-ak a Dda Ḥmed, les jeunes, tesleḍ-iyi-d? Très bien. Nniɣ-ak, ay arrac n Micli, meslayet d iman-nwen. Ay arrac Mɛatqa, Meqleɛ, meslayet d iman-nwen. Ad sen-d-ɛiwdeɣ merra s ismawen-nsen. D At Wasif, d Ibuɣniwen, d Amecras, d Tizi Ɣennif. Alamma truḥ-d ar dagi, ar lǧiha n Yeflisen, ar lǧiha n Tegzirt, ar Tubiret, ar Tqerbuzt, ar Uqawej, ar Bgayet, ar Iɣzer Ameqqran, anda sen-iɛedda Ḥmed. Ur ssineɣ ara akk arrac n tmurt-nwen, mi ssneɣ dagi Dda Ḥmed di tmurt-iw. En 94, yella yiwen uqcic n dagi taddart Tewrirt, taddart n Fergani. Qqaren-as Lwennas. Un très très bon joueur a Dda Ḥmed, ur s-ttpasin ara les joueurs-nni n lḥuma. I Fransa i d-iruḥ, un très très bon joueur, oui, parce que kerhen Fergani, parce que taddart n Fergani, n dagi Tewrirt, ibba meskin, ur yerri ara. Iɛedda Tuwat Ɛli, yemmut meskin en 2006 par accident, taddart n dagi Ibekkaṛen, taddart n Kamal Tarwiḥt. Un très très bon joueur meskin, même chose. Ɛeddan a Dda Ḥmed di taddart-iw déjà. Mi yettwali-d Lwennas Aɛrab, Muḥend-nsen, Nassim, gma-s n amecṭuḥ, c'est des lumières, ssnen-ten dagi deg Iɛeẓẓugen. Ɛeddan warrac n Illuyen, Farid, mi yettwali-d Farid, ssneɣ d'autres jeunes diɣen, ama d arrac n Takuct, ama d arrac Iḥiṭusen, iɛedda yiwen Ḥura. Dda Ḥmed, semmeḥ-iyi kan, semmeḥ-iyi, yeɛna-yak. Hedreɣ-d ɣef widak ssneɣ, ad yi-semḥen warrac Iɛeẓẓugen, d warrac, amek ad d-tiniḍ, deg Iflisen merra, hedreɣ-d anda ttɛiceɣ, walaɣ-ten c'est des jeunes, umneɣ a Dda Ḥmed. Ayɣer ur yi-yessin ara? D lɛeqliya-agi n tbezniz, ad d-aɣen ajewwer, ad t-zzenzen, neɣ ad xemmen s temps. Karim, awi-d la rallonge, s'il te plaît. Ma tella la rallonge, raḥ décharger. Donc, a Dda Ḥmed, comment dirais-je, efk-iyi-d achargeur, xẓer le sac à dos, efk-iyi-d achargeur. Donc, iruḥ a Dda Ḥmed, d ssebbat-igi, ifi amsedrar, ur yettreyusi ara JSK. Est-ce que c'est normal a Dda Ḥmed, surtout ma ad d-mmektiɣ, parce que Ḥennaci d Fergani llan en conflit. Smeḥ-iyi a Dda Ḥmed, la chargeur, aspirasi. Ruḥ, ruḥ. Bɣiɣ ad kupiɣ yid-k. Normalement yelha. Donc, a Dda Ḥmed, les jeunes akk i yellan, sellan, ttwalin ccɣel-agi, donc, l'objectif n Mellal i nebɣa nɛiwen nekkni Mellal. Neɣ a Dda Ḥmed, nemlal i raconte i Ssaḥel, nemlal dans une marche abrid, mačči n lɛebd i ssneɣ, neɣ ad s-yini yiwen Sufyan Yaṣa neɣ Yaṣa, xaṭer wigi i yettgabaren akka sya u sya lmurtaziqa-agi, qqaren-as Sɛima ttnuzen, nutni akka ttnuzen akk yergazen. Tout simplement, a Dda Ḥmed, donc, yenna-t Meɛtub, semḥ-iyi, ma yella donc, wteɣ di d'après toi, gma-s-agi. Semḥ-iyi, semḥ-iyi. Donc, d'après toi, on peut demander Mellal qui regarde un petit peu ciṭuḥ les joueurs i yellan di tmurt taqbaylit. C'est-à-dire, alufan ad ixdem akan live, ad d-yefk ṛṛay-is, ad d-yini belli, oui, c'est vrai, on doit regarder un petit peu les joueurs n tmurt taqbaylit, mais anda ad ten-id-tafeḍ, ad ten-tafeḍ beaucoup plus lors des interquartiers, des intervillages, dinna yettilin aṭas, dinna meḥsub i tzemreḍ ad tsélectionniḍ les joueurs. Donc, quelqu'un, keččini, tu peux lancer un appel i Mellal, ad s-tiniḍ a gma, Mass Mellal, xẓer ciṭuḥ, ceggeɛ-d, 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 parce que yesɛa des commissions de recrutement, yesɛa des gens qui sont capables de sélectionner, mačči d netta ad d-iruḥen, peut-être netta ad d-iceggeɛ akka agad yessnen le football, ad iceggeɛ les villages, kul ma tili am yella un match, un grand match, par exemple, ma d-ɣli akka la finale, ad d-iniɣ, At Ṣaleḥ d Uḥriq, la finale, ad iceggeɛ deux, trois joueurs, ad walin s'il y a un joueur qui peut, hein, qui équivaut leur Ini-ak a Dda Ḥmed, a Dda Ḥmed, yeqqar Meɛtub deg wawal-is. Ɛṭik ṣṣeḥḥa mi tettekritikiḍ Mellal, ad ten-kritiki, ih. Leqbayel ttamnen s la critique, ttamnen s le débat contradictoire. Yenna-yak ma yella wteɣ di gma-s-agi. Tasa ur tugi, bɣiɣ kan ad yefriwes. Ah, bien sûr, ad nkritiki Mellal ad yefriwes. Ah, bien sûr, ad s-nini mačči akka. Mais dans les règles de l'art, ad nerju la fin de saison. Mais mačči a Dda Ḥmed à la veille le match, kul ma truḥ ad telɛeb JSK, ad ruḥen ad perturber. À la veille du match, ad déranger les joueurs, ad sen-ssexṣaren. A Dda Ḥmed, ad d-nawi Mellal, Nekk ma d abiyya, kečč ad t-id-tawiḍ dans un live. Ad t-id-nqabel, ad t-nekritiki, ad walin werbaɛ-agi belli d gma-tneɣ. Amellal, ayen i txedmeḍ akka. Err-aɣ-d ɣef ta. Mais a Dda Ḥmed, l'enjeu actuel, mačči d les scores, ur tt-id-wwin les joueurs, ur tt-id-yewwi rien. Tout simplement, Mellal, pardon, yebɣa ad s-yerr i JSK l'image-ines, arbaɛ-agi, d la région i d-vizin, ad uɣaleɣ armi d discours-nni n zgelli. Zik, neɣ ṭṭakayen les partis politiques de la région, ṭṭakayen le FFS, uɣalen d le RCD, uɣalen d le MAK, ṭṭakin l'université, d lɛibad am wigi i ṭṭakayen JSK, bɣan ad pervertin merra les valeurs. Zdat Dda Ḥmed, la chanson yexdem Zeddak Mulud, ad d-teggir lewḍa teqbaylit-nni. C'est une chanson qui résume tout, tout. C'est un concert, a Dda Ḥmed, i ɣ-d-xemmen, xelqen-aɣ-d un concert, ad d-iddeggir, ad ɣ-d-isqaqar, ad ɣ-kksen tizi, ad ɣ-kksen l'université, ad ɣ-kksen JSK, ad ɣ-kksen yiwen yiwen. Am winna la dernière fois, Muḥemmed Arezqi Ferrad-nni, i s-yennan akkenni, Meɛṭub Lwennas مات مسلما. Ur k-nniɣ ara, a Dda Ḥmed, je ne suis pas contre yiwen ma yella dans cette religion. Yeɛǧeb-iyi yiwen jeune kabyle ixdem-as un montage, anda akken i swan netta Mehdi Mazeɣran, anda akken i d-ihedder lkamira, yenna-yas: "Ah ya mmi-s n leḥram." Sṭeɛla-s i Muḥemmed Arezqi Ferrad-nni, yenna-yas-d Meɛṭub: "Ah ya mmi-s n leḥram." Meɛṭub Lwennas, xaṭi. Meɛṭub Lwennas yenna-yak, iban d mmi-s n tfamilt. Mes parents peuvent être musulmans. Yenna-yak: "Nekk, je suis pas musulman." D awal kan i d-iwwin ɣef ciṭuḥ i JSK. Meɛṭub Lwennas, c'est un laïc, c'est un berbériste, yettamen s les valeurs, a Dda Ḥmed. Walaɣ yiwen la dernière fois, ur ttadreɣ ara isem-is. Yenna-yak journaliste. Journaliste, xẓer kan la contradiction, a Dda Ḥmed. D'abord, ixdem-d live, ixdem-d la chanson Ferḥat. Après, yethella di les militants du MAK, yekkat deg-sen, les militants du RCD. Ma d netta i d-yekkaten deg-sen, ula d aqbayli n service. Ma d wiyin i s-d-ixedmen live-nni, yeqqar-d akken ur ifaq ara acu d-yeqqar, ula d aɛeggun, ula d abuhyuf. Ayen a Dda Ḥmed, yenna-yak, Mellal, acu i t-yewwin, yebɣa ad yerranji Nadia Meɛtub d Malika Meɛtub. Meɛtub c'est la JSK. Meɛtub meskin ur yesɛi dderya-s, dderya-s ar tarwa-s, d la JSK. Meɛtub yettruḥ yettxelliṣ les voyages am netta am imeddukal-is, yettɛawan la JSK. La JSK ad d-tger iman-is i le conflit i yeḍran entre les élites i Meɛtub Lwennas. La contradiction anda tella? Ini-ak acimi ur iɛawen ara i iger iman-is à la fondation. Semḥ-iyi a Dda Ḥmed, semḥ-iyi a Dda Ḥmed, semḥ-iyi leɛnaya-k. S axxam Meɛtub. A Dda Ḥmed, semḥ-iyi. La contradiction. Ini-ak acu i d-yewwin ar uxxam Meɛtub. Après, ini-ak, il n'a pas soutenu Ferḥat. Par contre, amer yessutuni Ferḥat, asmi d-wwḍen akken, iruḥ-as axxam Meɛtub, ad k-yini, ay yessutuni Ferḥat, iruḥ-as axxam Meɛtub. Tagi, a gma, Mellal, iban-asen-d ɛinani, iruḥ ar Yidir, ad iruḥ ar Umengellat, ad iruḥ ar Zeddak Mulud, ad iruḥ ar Ferḥat, ad iruḥ s axxam Meɛtub, ad iruḥ dans tous les patrimoines, ad iruḥ ar les jeunes kabyles, ad saisir l'occasion a Dda Ḥmed ɣur-k, ar les jeunes prisonniers, un peu partout yeɛni. Xaṭer a Dda Ḥmed, am les droits de l'homme, anda yebɣu yili. Wala ṭṭfen yiwen meskin ixencel-as i un athée, xemmen-as 10 snin n lḥebs, iɣaḍ-iyi a Dda Ḥmed. Win yettnaɣen, win yettnaɣen ɣef tidet, anda yebɣu yili, raison de plus, ma c'est un Kabyle, llan les jeunes, ad saisir l'occasion. Lwennas Ḥemzi meskin atan i lḥebs. Walid Neqqic iḍelli meskin yeffeɣ-d. A Dda Ḥmed, c'est grave. Ayen d-yenna Walid Neqqic, il a été violé dans les camps, umi qqaren Markaz Ɛenṭar. Un acte pareil, ilaq une désobéissance civile totale. Je le dis, je l'assume. Aql-i au cœur de la Kabylie. A Sofiane, a Sofiane. A Sofiane, awal-ik n taggara, meḥsub, bac akken ad neḥbes live-agi, neɣ ad d-nsali ɣer ciṭuḥ kan akka rapidement, puisque aṭas i k-qqaren sali-yi-d, sali-yi-d, sali-yi-d. Yerbeḥ, yerbeḥ a Dda Ḥmed. Ad k-d-fkeɣ awal n taggara a Dda Ḥmed, wa ad k-ǧǧeɣ amecwar, teẓriḍ yeqqar-ak-d souvent a Dda Ḥmed, wali mi yebɣa ad d-yali. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, txedmeḍ-iyi leqder, tanemmirt-ik. Wa ma teqqar-ak 15 dqayeq, txedmeḍ-iyi leqder. Ɛziz, ɛziz mliḥ. Ɛziz fell-aneɣ, c'est pour ça, aql-aɣ deux lives ensemble. jamais xedmeɣ-tt akk i ddunit-iw. Sik ɛziz. Akka, a Dda Ḥmed, ad k-kemmleɣ, ad sen-iniɣ i les jeunes, a widak ifaqen i lleɛba déjà. Donc, tanemmirt-nwen, tfaqem i l'enjeu. A wid ur nfaq ara, yeqqar Meɛṭub deg wawal-is, wi ɣelḍen ad as-neɛfu, ur yuksan ḥedd lɣerḍ-is. Neɣ yebda-d yenna-ak, yeqqar wi xedɛen ad as-yecfu, ad t-nessemlil d lfeɛl-is. Wi ɣelḍen ad as-neɛfu, ur yuksan ḥedd lɣerḍ-is, JSK teḥwaǧ arraw-is, ḥader ad teddum d wid ad tt-ihudden, ad neddut, akken t-id-nniɣ, d Crif Mellal actuellement, melmi i ffɣen akk wigi yessefsen akka JSK. Ma ilaq ad iruḥ Mellal ad iruḥ, ih. Ma ilaq l'ouverture du capital ad tili, ih. Ma ayen ilaqen akk après ad yili, une chose est sûre, ddut d gma-twen, ddut d win ara yepréservin les valeurs de la JSK. A Dda Ḥmed, tanemmirt, a wid i ɣ-d-ismeḥsen, tanemmirt, anda neɣleḍ semmeḥt-aɣ, ma yella kra i d-nezgel semmeḥt-aɣ, bonne chance akken iqqar Lwennas. Voilà, sɛiɣ une question i k-id-poser. Sufyan d yiwen, meḥsub, iḥemmel mliḥ taqbaylit, bɣa ad d-ihder f yiman-is ciṭṭaḥ Sufyan. Anwa d Sufyan? Sufyan a Dda Ḥmed, sellen-iyi-d igad i yi-ssnen, d yiwen, ẓriɣ ma mazal la connexion. Ad k-nsell, ad k-nsell. Très bien. D yiwen i yebdan amennuɣ deg wasmi yella d amecṭuḥ, d yiwen i iḥemmlen taqbaylit, d yiwen i iẓullen aseggas, asmi d-kkaten i Meɛtub Lwennas di lǧameɛ, ur supportiɣ ara, nnejlaɣ-d a Dda Ḥmed, deg wass-n ur uɣaleɣ ara, ur ttɛawadeɣ ad uɣaleɣ. Ḥemmleɣ Meɛtub deg wasmi lliɣ d amecṭuḥ. Nniɣ-as i ccix-nni, Meɛtub d aqcic lɛali, iḥemmel imeɣban, ayen i d-kkaten deg-s, ayen i t-kerhen. Yenna-d a Dda Ḥmed d lkafar, d timsal yeččan. Nniɣ-as a Dda Ḥmed, nniɣ-as a Dda Ḥmed, ihi nekki, gar-awen d Meɛtub, cwaziɣ Meɛtub, cwaziɣ taqbaylit, cwaziɣ amennuɣ, cwaziɣ l'identité. A Dda Ḥmed, 15 ans, 16 ans plus tard, ar tektabin i ɣriɣ, ar tikli lḥiɣ, ufiɣ-d ur ndimeɣ ara. D nnif-iw i yi-d-issufɣen, d ul-iw, après asmi s-rniɣ ciṭuḥ, mûriɣ ciṭuḥ, ɛeddaɣ à l'université a Dda Ḥmed, ɛeddaɣ les comités des étudiants, ttwalin-iyi-d kan d wi ɣriɣ, d les militants du FFS, du MAK, du RCD, nɛawen les étudiants asmi ttwaḥeqren, nɛawen tiḥdayin ttwaḥeqren ar texxamin, d wanda ttḥeqren ɛla berra tagrasintent, nɛawen les jeunes i yesɛan les problèmes pédagogiques, d wid yesɛan les problèmes de violence. Nexdem les marches. Kra lliɣ à l'université, j'ai participé à toutes les actions, à tous les 20 avril. Deg wasmi d-ffɣeɣ encore participiɣ, ulac anda d-issawel yiwen ar umennuɣ ur ttekkiɣ ara. Ɣareɣ a Dda Ḥmed ar tdukli. Qqareɣ-asen i les jeunes, ilaq ad nelmed amek ad nettemkritiki u ad nemqadar. Ferḥat-nneɣ, Saɛdi-nneɣ, Ayt Ḥmed-nneɣ, Ǧamal Zennati-nneɣ, Meɛtub-nneɣ, qqareɣ-asen mačči yak ṭṭixer ara tinna, petite Kabylie, grande Kabylie, non. Bgayet-nneɣ, Tubiret-nneɣ, Tizi-nneɣ. Meɛtub Ayt Mangellat, selleɣ-asen i sin. Nniɣ-as nekki, am win yellan entraîneur, yesɛa rebɛa les attaquants, ttdriblin akk, ttmarkin akk, ṭṭakayen akk, ǧehden akk. Donc, Meɛtub selleɣ-as, Ǧamal Ɛellam selleɣ-as, Zeddak Mulud selleɣ-as, Ferḥat selleɣ-as, Lmehdi selleɣ-as, Farid Ferragi selleɣ-as, kra n Ideflawen selleɣ-as, ayen rbeḥ. Amawal n conférence, Lwennas d awal lɛali, Ferḥat d awal lɛali, Buɛziz d awal lɛali, Saɛid Saɛdi d awal lɛali, Ayt Ḥmed, xas ur lliɣ ara d'accord yis, i tagi l'arabo-islamisme, mais c'est une école, mais ad k-d-rnuɣ a Dda Ḥmed bac ad xetmeɣ, amennuɣ ameqqran i la Kabylie d les intégristes. Ad k-id-iniɣ ɣef wacu a Dda Ḥmed. Tviziɣ zegleɣ ameslay acek-it. Nniɣ-asen ccix Dda Ḥmed, mačči d ccix lǧameɛ X neɣ Y i yesɛa problème. Acḥal n leǧwameɛ i yellan di la Kabylie, chaque lǧameɛ s ccix. Ttaken-as-d lfatawi ccu'un diniya. Donc ttruḥunt-d ar dduya. L'idéologie-nsen, d tagi d Arabie Saoudite, ça veut dire ccix lǧameɛ, c'est un danger pour nos villages, d'abord. C'est un agent, double agent, agent du système, agent des intégristes. Ils sont là pour pervertir. Amek ad d-tiniḍ, a Dda Ḥmed, en 2014, sellen-iyi-d warrac-nneɣ, nemseɛsar les intégristes ɣur-neɣ, ceyyɛen-aɣ-d yiwen akken uɣerda qrib i ɣ-yerwi taddart. Yeɣli-d avec un comité, c'est des jeunes, taddart tessudi, nceyyeɛ-it, cfiɣ premier jour n Remḍan, i d-nessufeɣ, ufan-aɣ-d ssebba, nnan-ak d ccix, d Remḍan, acu ara yečč? Ini-as yiwen, ini-as ad s-nefk laban, ad s-nernu ṭṭamra. Ini-as wagi laban umbi ṭṭamra isettan, ini-as nekk ad ixellṣen. Mi ad iruḥ, iruḥ a Dda Ḥmed. Donc, fehmeɣ-k, ad d-rnuɣ a Dda Ḥmed awal, ad s-nǧeddeɣ amẓur di les jeunes-agi. Deg wacu a Dda Ḥmed i yelliɣ, yettɣiḍ-iyi lḥal ɣef les Kabyles musulmans. Ad s-t-id-iniɣ ɛinani. Ur n-reggmeɣ ara ma s-t-id-iniɣ. Ttẓallan. Nesɛa Sidi Ɛebderreḥman, atan dagi i ilul. Dagi i ilul n umalu, nnig tbuda. Ad nruḥ, ad ruḥen ad ẓallen, ad ɣren dinna, ad d-ffɣen d lmacayex. Ma qwan ccix d Leqbayel. Au moins la Kabylie ad tesɛu ccix, c'est des Kabyles, ssnen les valeurs-nneɣ. On va inonder les mosquées algériennes. Ad nkabyliser l'Algérie, neɣ l'Afrique du Nord. Wigi, nekkni qwin-aɣ taḥaruqt. Ar dihin ur ttruḥen ara, ttceyyiɛen-aɣ-d ccix d Aɛraben. Safi, l'institut-ina, au lieu de l'utiliser nekkni, ad nemfelleq yes, fellqen-aɣ yes. L'institut en Kabylie yettṛebbi-d Aɛraben bac ad felqen la Kabylie. Ur kem ad d-am-yella. Nniɣ-as ruḥ ad tẓallem d Leqbayel dihin, kečč i taddart-iw d ccix ad k-id-awiɣ, xdem ṭṭhara, xdem lǧanaza, dekker, ɛeddan, ur d-uqiɛ ara, kečč ssneɣ-k, ur d-uqiɛ ara. S lmeɛna yeɛni a Dda Ḥmed. Nniɣ-as le minimum des dégâts. Sinon, le vrai combat a Dda Ḥmed, c'est un triple combat. Ad fakeɣ yes, le système militaro, les intégristes akked les voyous. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed, qqim di lehna. Tanemmirt fell-ak a Sofiane. Bɣiɣ ad poser une question i Sofiane taneggarut. Sofiane, acuɣer ur ixeddem ara les lives? Est-ce que tzemreḍ ad txedmeḍ, ad tfetḥeḍ akkagi, am nekkni akkagi, ad tfetḥeḍ les lives, ad d-nadiḍ un sujet f aya thedreḍ, akken nesmeḥsis, akken nettɛawan. Sofiane, d kečč neḥwaǧ-ik mliḥ mliḥ di les lives. Est-ce que tzemreḍ ad txedmeḍ des lives, wa ɣ-d-tefkeḍ akka ass-agi, ad sen-d-tiniḍ i lɣaci belli Sofiane, à partir de demain, après-demain, ad ikumaṣi ad ixeddem les lives, d acu d sujet ad txedmeḍ? Nekk a Dda Ḥmed, ẓriɣ ma tesliḍ-iyi toujours, cfiɣ nekk, ma ur yesli-yi-d. Allô? Nekk a Dda Ḥmed, ma yi-d-testeqsiḍ, mi yi-d-testeqsiḍ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Il y a beaucoup de phénomènes i yeṭṭakayen tiɣiwanin-nneɣ neɣ tudrin-nneɣ. À mon sens, nous devons parler de tous les sujets tabous. Nekk a Dda Ḥmed, je suis partant. Asmeḥ-iyi, ur ttuɣal ara plateau, ur ttuɣal ara plateau n Nahar. Nniɣ-ak-id, Sofiane, bɣiɣ ad ixeddem les lives. Efk-asen-id i lɣaci, aql-aɣ-id qrib à 1000 personnes, efk-asen-id, est-ce que ad txedmeḍ les lives neɣ xaṭi? Efk-d isem-ik, efk-d Sofiane. Zemreɣ ad xedmeɣ les lives a Dda Ḥmed, déjà nxemmeɣ, avec plaisir. Tous les sujets n tuca, mačči d aɣbel. Ayen imi zemreɣ, avec plaisir. Bɣiɣ déjà ad nxemmeɣ, a Dda Ḥmed, voilà, chaque jour, par exemple, mačči chaque jour. Par exemple, là, tu peux prendre, ur xeddem ara Mḥemmed Aberkan, nekkini d Yazan, nekkini ad d-iniɣ d Yazan, nekkini Karuzan i leḥḥu. Mačči kif kif neɣ Amugawa, neɣ ur tesɛi, mačči commencer s l'essence, commencer s l'alcool, s l'essence, s leɛqel-ik, umbeɛd ad tlansiḍ. Nebɣa justement ad k-id-nernu, bienvenue au club akken i s-qqaren. Nebɣa ad k-id-nernu ar ɣur-neɣ, ad tesɛuḍ akka ssaɛa, snat par semaine, neɣ chaque 2 jours, 3 jours, akken nettwali, txeddmeḍ les lives, ad d-theggiḍ des sujets, aha Allah ibarek, lḥaǧa, la culture, lḥaǧa tmusni ur txuṣṣeḍ ara. Nebɣa Leqbayel justement am keččini. Alors, ẓer d acu, ur yeddawar ara sujet nekkini neɣ nekkini. Ini-yi-d, est-ce que tzemreḍ ad txedmeḍ les lives? Bien sûr, zemreɣ. Zemreɣ a Dda Ḥmed. Ihi, acu tettṛaǧuḍ? Tefra. Ihi, nemsefham a Dda Ḥmed. Efk-iyi-d, asma, efk-iyi-d ttiɛad, ini-d azekka, a Dda Ḥmed, ɣef 4 neɣ ɣef 3, ad xedmeɣ un live. Nekkini, nekkni ad nruḥ akken nwali. Tura a Dda Ḥmed, akkagi, ur k-id-ttpromiɣ ara i uzekka neɣ i slazekka, Mais au cours de la semaine, mačči d aṛumi. Décide-toi à partir, xaṭer. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nemsawal a Dda Ḥmed, ad nemsawal avec plaisir. Qqaren-ak battre le fer quand il est chaud. Akka. Aql-aɣ i d-ttwalin aṭas n medden. Sofia, leḥwaǧ-ik, tesɛiḍ aṭas deg uqerruy-ik. Par exemple, azekka, ṭṭef-d aportable-ik, ulac deg-s, ṭṭef-d aportable-ik. Ay atmaten, azul fell-awen. Ass-agi ad d-hedreɣ, ur ẓriɣ nekkini, ad d-hedreɣ ɣef tfednan, sɛant accaren, iḍudan sɛan accaren, iḍudan sɛan ayennat, ulac deg-s, xdem-d des lives, nekkni ad k-npartaji, a sidi, voilà. Est-ce que tzemreḍ, Zemreɣ a Dda Ḥmed. Nniɣ-ak-d, zemreɣ ad nexdem, la décide déjà nexdem. Nniɣ-ak a Dda Ḥmed, ad ɣ-teǧǧeḍ kan, bon, ccɣel-agi, bac ad k-d-iniɣ azekka wejdeɣ, i uzekka xaṭi, mais ad nemsawal au cours de la semaine, dans les jours à venir, ad newjed, ad ntuci thème par thème, à chaque fois ad nexdem lḥaǧa, aql-i dagi, ad nemɛawan, ama d kečči, ama d atmaten-agi i iqeddcen, dans ce sens, avec un grand plaisir, avec beaucoup de courage et avec un grand cœur. U tanemmirt-ik, kečči i d-yerran lwelha ɣur-i par rapport à ça. Je suis sincèrement a Dda Ḥmed venant de ta part. Ok, tanemmirt-ik a gma Sufyan, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tura ad nɛeddi ad nsel i yiwen qqaren-as Mhenna, diɣen takit, kan keččini. Ad t-nwali, ad t-netbeɛ avec plaisir. Ṣaḥit a Dda Ḥmed. Tanemmirt. Ṣaḥit a gma, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ad nɛeddi, Mhenna, normalement, ur ẓriɣ ara ma yella, ma mazal-it. A Mhenna, i leɛnaya-k, xdem-iyi-d un message. Est-ce que tu es toujours là? Mhenna, Mhenna, Mhenna. Mhenna daɣen d yiwen, a Mhenna, xdem-iyi-d un message, i leɛnaya-k, a Mhenna, ma ulac uɣilif. Walaɣ-k normalement, il y a pas une minute i k-walaɣ dagi. Ad nɛeddi ar Mhenna Ayt Ɛebdellah, diɣen takit d yiwen umussnaw mliḥ mliḥ, wwiɣ-t-id ar ɣur-i, yebɣa ad d-yernu ciṭuḥ, ad d-yernu ciṭuḥ umeslay ɣef ccɣel i nxeddem akkagi. Mhenna, tu es où? Ah, Mhenna. Ah, il est là. Voilà. Ufiɣ-k-id. Ah, ṭṭfeɣ-t-id. Ah, akken ḍeggreɣ, a Mhenna, akken ḍeggreɣ taqerract. Donc, Sofia, tu soutiens. Mhenna, azul fell-ak. Semmeḥ-iyi leɛnaya-k, ɛeqbeɣ fell-ak. Ur zmireɣ ad s-kkseɣ awal i urgaz-agi lɛali. Azul fell-ak a Mhenna, Mhenna tessnem-t akk, d yiwen daɣen takit iqeddcen, ama ɣef JSK, ama les lives, ama ad tess lqahwa, Mhenna, bac ur ggan ara deg yiḍ-agi. Azul a Mhenna. Azul a Dda Ḥmed, azul. Ad teswa lqahwa akken ad k-id-terr cwiya leɛqel-ik. Ṣafi, kečč ad tesseḍ, kečč ad tesseḍ, nekk ad d-uɣaleɣ ɣer leɛqel-iw. Awa, abalek ad sweɣ ccrab bac ad tsekreḍ keččini. Asker, asker. Ass-agi ad newwet abunyiw. Ruḥ. Alors, acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Ruḥ a Mhenna. Déjà, tout d'abord, aqcic-agi iɛeddan neɣ argaz-agi, Sufyan-agi, yuklal leqder, ɛṭi-t ṣṣeḥḥa, il a fait une analyse très objective d ayen akk iḍerrun, d amusnaw, je vais le dire, et voilà, ad rnuɣ kan deg wawal, je vais pas répéter parce que je suis à 99 % d'accord avec son analyse, ɛṭi-t ṣṣeḥḥa. Je crois qu'on est de la même, kif kif aɣ nekk si tmuɣli, akken i nwala, akken i d-nekker, akken i nettuzuzen cukk ɣef leḥmala n JSK akked lefhama n wacu iḍerrun akka tura ɣer JSK. Donc, vous avez parlé de beaucoup de choses, à quelques détails près, que je compatis. Dda Ḥmed, la recette, le stade n JSK tettaweḍ 700 melyun, 650 melyun, mačči 50 melyun, mačči 4 imelyan a Dda Ḥmed. Tura, nekkini, a Mhenna, a Mhenna, nekkini bénévole. Steɛfu, steɛfu, steɛfu. Steɛfu cwiya. Ḥess-iyi-d kan. Donc, asmi tella l'ancienne présidence n la JSK, siwa 50 melyun i d-ikeččmen ɣer les caisses n JSK chaque match à domicile. La direction-agi n Mellal tettawi-d 650 millions chaque match à domicile n JSK. Tagi nehder ɣef idrimen. Anwa aderwic-agi? Aderwic ilaq ad tfehmem, ad d-yasen i lawan-agi ar tmurt n Leqbayel, avec tout ce qui se passe de mauvais dinna, ad d-yawin imelyaren, ad ten-yerr ar daxel le club mebla ma iḥemmel JSK. Parce que leḥmala-agi, amek qqaren Iṛumyen, l'amour rend aveugle. Il faut vraiment être amoureux de la JSK pour investir dans le bien de la JSK. Ma ulac tikerkas deffir, ma mačči d akersi i nettnadi. Donc, nekkini, je vais faire un résumé global sur la base des choses. Kunwi akked Sofiane, thedrem-d ɣef les détails, ayen akk iḍerrun. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, il a fait vraiment une très bonne analyse. Elle est très objective. Je pense qu'il faut ad tt-zuzren akken les jeunes n JSK ad ẓren tidet deg wayen iḍerrun. Parce que yewwi-d aṭas n tmuɣliwin d tafat. Franchement, d tafat, et ma yella yettwali-yaɣ-d, je te tire chapeau. Et bravo ɣef wayen i d-tenniḍ. Nekkini bɣiɣ kan ad xedmeɣ un topographique. D'habitude, ur d-heddreɣ ara politiquement. Je prends pas d'avis politique parce que quand il y a de la politique, il y a du mensonge. Quand il y a du mensonge, tella lḥila, ainsi de suite. Donc, pour éclairer les choses, tamurt n Lezzayer, la mouvance démocratique et identitaire, tewwet-d s uqemmuc. Amennuɣ-nni asmi yella le noyau identitaire berbère neɣ amaziɣ neɣ kabyle, très fort la revendication, les années 80 et tout ça. Tura, deg wasmi i d-uɣalen igennuren-agi, l'idéologie n tmurt n Lezzayer, tebɛid kan mliḥ a Dda Ḥmed, bac ad twaliḍ aniwer ad d-awḍeɣ. L'idéologie n tmurt n Leqbayel, tmurt n Lezzayer, c'est d'étouffer la revendication identitaire taqbaylit au détriment d'inculquer au peuple algérien qui est loin d'être arabe, c'est un peuple berbère, autochtone, ouvert à toutes les civilisations méditerranéennes par l'histoire de cette terre, où plusieurs ethnies sont venues vivre sur les terres nord-africaines. On va pas refaire l'histoire, l'histoire yiwet i yellan. Tura, deg wasmi d-nufa drapeau-agi Lezzayer, entre guillemets, wigi ḥekmen tamurt, ils veulent détourner l'identité uzzayri i wakken nutni ad ḥekmen. Comment ? Diviser pour mieux régner. Tagi, c'est une théorie. Ayen akk iḍerrun i Lezzayer, a Dda Ḥmed, neḥfeḍ-it ɣef Madame la France. Madame la France teɣra, mais Lezzayer txuṣṣ ciṭṭuḥ i leqraya. Au jour d'aujourd'hui, tturaren yis-neɣ, surtout agdud aqbayli, tturaren yis-neɣ akken i sen-yehwa. Ayɣer ? Ayɣer tturaren yis-neɣ ? Parce qu'ils nous ont affaiblis intellectuellement. Ils nous ont affaiblis. D lqella n tmussni i ɣ-igan akka. C'est pour ça qu'ils nous pénètrent dans tous les sens, au sens péjoratif et au sens figuré. C'est pour ça qu'ils nous pénètrent cérébralement. Ad ẓẓun deg allaɣen tamussni, ad ẓẓun deg allaɣen-nni thuba tmussni. Deg wawal n Meɛtub, aṭas n lehdur n Meɛtub ur nsemfaham ara mliḥ. Amek i d-yenna Sufyan-agi, llan wid yettmeslayen taqbaylit, mi llan wid iheddren s teqbaylit. Tfehmeḍ-iyi? Kečč tzemreḍ ad tmeslayeḍ s teqbaylit, mi yezmer lḥal mačči d taqbaylit i d-theddreḍ. Akka, axaṭer taqbaylit tuklal aṭas, aṭas n les valeurs. Ass-agi, acu ɣ-iqqimen i l'identité n Leqbayel? Zik numen s le MCB, akked les figures légendaires du MCB, telles qu'elles soient. À 99%, tuɣ-iten akk lalla ddula. Akka, win ur tenɣa ara, tuɣ-it. Win ur tuɣ ara, tekka-yas akken ad yerwel, en tout cas. Tuɣ-iten akk lalla ddula. Acu yeqqimen ass-agi di tmurt n Lezzayer? Ugdud aqbayli, le peuple kabyle. Le MAK, d'accord, politiquement, je suis complètement d'accord, je respecte cette idéologie. Malheureusement, xas par défaut, aqbayli ilaq ad iḥemmel le MAK. Xas par défaut. Xas ur ttḥewwis ara akk ad tfehmeḍ. Parce que tewweḍ teswiɛt anda ulac nnig-s. Donc, ass-a n wussan, acu d-iqqimen kan ugdud aqbayli, la symbolique, d acu? JSK. D JSK. Ma kksen-aɣ la JSK, bqaw ɛla xir ay Aqbu, c'est fini, yemmut cciṭan. Tamnaḍt n Leqbayel ad tuɣal c'est une partie entière, comme toutes les parties i tmurt n Lezzayer. Ad temmet la culture-nneɣ, ad temmet l'artisanat-nneɣ, ad immet les traditions-nneɣ, ad immet wegdud-nneɣ. Akkagi. Acu yeqqimen i tmurt n Leqbayel bac ad taṭṭakin? Depuis la nuit des temps, depuis la cession, je dis bien la cession de la terre algérienne par Madame la France à ses sbires généraux algériens, c'est la même chose. Leur problème primaire, c'est d'étouffer la revendication identitaire ou les voies démocratiques algériennes. Ils ont réussi à 99%. Depuis 30 ans, c'est ce qui se passe. Teqqim yiwet lḥaǧa, a Dda Ḥmed, teqqim temnaḍt n Leqbayel. Acu yeqqimen? Teqqim JSK. Kksen-aɣ Meɛtub, kksen-aɣ Mɛemmri, kksen-aɣ Ǧawed, kksen-aɣ Kateb Yasin, kksen-aɣ Ferɛun, kksen-aɣ des grands illustres, j'en oublie beaucoup. Les journalistes nɣan-ten, nfan-ten, des médecins, des philosophes, des professeurs, ulac d acu sen-iqqimen. Teqqim-as trois lettres, trois sigles, Jeunesse Sportive Kabylie, nintay-asen dagi. Donc, dhan-d yid-s. Ayɣer i d-dhan yid-s? Parce que pendant les années Ḥennaci, ad t-yerḥem Rebbi quand même, immut, iɣsan-is di ṛṛeḥma, yelha neɣ yexṣer, asmi yella JSK tuli telha d netta, teɣli telha d netta, politiquement, idda d ddula, neẓra-t yakk, bac ad d-yawi idrimen, donc JSK ussan-nni ur tdiranji ara lḥukuma n Lezzayer. Armi tewweḍ, tɣelli cwiya cwiya, en étouffant. Truḥ niqal suṣṭa, suṣṭa, am ma tebruḍ ubluk akkagi n waman, daxel, ubluk n ublaḍ, daxel n waman ad iruḥ s ttawil, s ttawil, ama d le fond, il fait pas de bruit. Mi iruḥ ar le fond, ruḥ keččini ḥewwes-it-id ur t-id-tafeḍ ara. D annect-nni bɣan ad xedmen i JSK. Iḥun Rebbi, ur ẓriɣ ara amek, par une justice divine, parce que y a toujours une justice sur terre. Iwwi-d Rebbi mmi-s n tfamilt-agi Mellal, nekk ad t-id-iniɣ devant tout le monde, ur t-ssineɣ, ur d iyi-yessin, mais a xuya yerra-yi-d lḥerma s axxam-iw. Iwwi-d lḥerma ar tmurt n Leqbayel, ya ddin n Rebbi. Après tura, Leqbayel, ṣaḥit a Dda Ḥmed. Chapeau, bla Rebbi amalna, tu mérites d'être président de la Kabylie. Aẓriḍ, as-nini Ferḥat, c'est bon, iɛumm-ak a gma, déjà d amɣar. Ḥess-iyi-d kan, ad k-sfehmeɣ yiwet n lḥaǧa. Allah, ad tt-id-tewwiḍ, yeɛni, swaswa kan, ad tt-id-tewwiḍ swaswa. Asma, mi win akken akka tekkseḍ, ma tuɣal président n la Kabylie, ǧwamaɛen akk, ad tesseɣliḍ Rebbi-nsen, ttakk Rebbi. Tura xdem-i, mets-moi de la vaseline, tura ḥussu yeǧǧi kan ad kemmleɣ l'idéologie-agi, a Dda Ḥmed, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, le problème qui se pose, c'est que Mellal yewwi-t-id wul-is, am kečč a Dda Ḥmed, am nekk, am Sufyan, am wigi, ça se voit, llan irgazen i tmurt n Leqbayel iḥemmlen réellement JSK. Mais le problème, Aqbayli yekreh Aqbayli, a Dda Ḥmed. Le problème, il est là. Mais tura, ma yella tḥemmleḍ JSK, ce club sportif qui est le symbole identitaire n tmurt n Leqbayel, ma yella d Aqbayli i telliḍ, ma yella d Aqbayli i telliḍ, yemma-k tessuṭṭeḍ-ik s teqbaylit, teqqar-ak a mimmi ax ad teṭṭḍeḍ mi tmecṭuḥeḍ, ḥerz imi. Ulamek, ulamek ur tfehmeḍ ara d acu iṭerrun di JSK. Ulamek, siwa ma tekkreḍ d amlaẓu, ur tessineḍ ara imu qqaren tawant, jamais ad terwuḍ, xas ad yaččar lǧib-ik d imelyaren, xas ad yaččar uɛebbuḍ-ik, ḥacakum, ḥaca qderkum, d lmakla ad d-iffɣen d iẓẓan, tu te nourris que de ça. Tu es un animal si tu ne penses pas que JSK d lḥukuma i s-d-ikkan s deffir. Iwweḍ-d Mellal, il a défié la chronique, yewwi-ten tout le monde, il a pris tout le monde de vitesse. Ur rǧin ara ad yili akkenni. D ṣṣeḥ, il y a un problème de communication quand tu es président d'un club. Mais asyax, akka i sen-ilaq. Amek i k-d-nniɣ, Ḥend Aberkan, lukan mačči s usexṣer n lehdur, ulac win akka yessinen i tmurt n Leqbayel. Ass-agi, balak Ḥmed Aberkan, il est aussi connu que Meɛtub Lwennas i tmurt n Leqbayel. Malheureusement, pas pour les mêmes causes, mais yettwassen. Akkagi kan i tella tmurt-nneɣ. Donc, Mellal yewweḍ-d, il a attaqué tout ce qui n'allait pas, amek qqaren, à cœur ouvert, à haute voix. I d lḥeqq, jamais yeɣleḍ. Ma yella yessebla-d, jamais yeɣleḍ. D ul-is i t-yewwin. Tura newweḍ-d ar JSK, la symbolique. Bɣan l'État ad t-rẓen. Ayɣer? Après, walan Mellal-agi yeṭṭef. Donc, walan ad s-d-kken kan direct, d JSK, les supporters, ulac. Ilaq ad s-d-kken politiquement. Amek qqaren Ḥend Umerri, tixsi i tt-inɣan d idammen-is, ad s-d-kken à droite à gauche, kecmen-d ar CSA. Tura wwin-aɣ-d igennuren-agi. Wwin-aɣ-d igennuren-agi, yugad Rebbi, nettnaɣ yid-sen, nɣan-aɣ plusieurs fois, encore une fois, tura kecmen-aɣ-d s axxam. Syan s ddreɛ ur tečči ara. Syan s les voyous ad sxewfen ur tečči ara. Syan ad kksen JSK akk, sportivement ad tt-sseɣlin, atan ur tečči ara. Syan tura politiquement, Bouteflika ad tt-id-yawi ɣur-sen, ur tečči ara. Tura acu d-yeggran? Ruḥen, cebbḥen-aɣ-d si bbus-agi i ɣ-d-rran d izmawen s wudem n Rebbi d učamar. Iḥerq ddin n Ṛebbi, nsen mumnen s Ṛebbi, nekk Ṛebbi umneɣ yes, mais Ṛebbi-agi nuɣ d ucbiḥ, d uḥdiq, d uqlis, ɣef Ṛebbi-nsen nutni. Ma yella nutni umnen s Ṛebbi, nekkini Ṛebbi nuɣ mačči d Ṛebbi-nsen. En tout cas, d wagi nuɣ axir. Je le dis et je le revendique. Vive Ṛebbi, vive nekkini, vive JSK, amek i s-yenna winna. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa. Igennuren-agi, d acu ddin n Ṛebbi ad d-asen ar JSK? C'est une usurpation d'identité directe. Yiwen ad yili, donc j'ai jamais vu un président de la JSK depuis l'histoire de la création de ce club, waḥed 80 sna qrib tura, ar ass-agi, qui n'était pas supporter de la JSK, mais qui a supporté un autre club avant la JSK. À part des enjeux politiques, neɣ à part mi yebɣa ad yawi idrimen, neɣ pour investir autrement, mais ulac nniya. Abdelkader Khalef, c'est un supporter de la JSK. Dda Boussad Benqassi, c'est un supporter de la JSK. Baris, c'est un supporter de la JSK. Madjan, Hannachi, Iboud, c'est tous des supporters de la JSK. Xas lḥebb imxalaf, lǧedra yiwet. C'est tous des supporters de la JSK. Je les ai jamais vus supporter Lmuludya, neɣ CRB, neɣ Sṭif, neɣ d acu. Amek tura? Yiwen ad yili Lḥerrac, ad ɣ-t-id-tawim, ad ɣ-terrem supporter de la JSK. Yiwen ad yili Muludya, ad ɣ-t-id-terrem, ad ɣ-t-id-tawim supporter de la JSK. Yiwen ad yili umadaɣ, ad ineqq, ad t-iččumar, au nom de la démocratie-nni irekḍen, au nom de teqbaylit-nni irekḍen, ass-agi ad ɣ-t-id-tawim, ad ɣ-iḥkem d taqbaylit. Win yenɣan gma, win yenɣan les joueurs n JSK, les judokas n JSK, ad ɣ-ten-id-tawim d iqettalen, ad ɣ-ten-id-tawim d nutni ay yuɣalen d JSK. Ad ifsus Ṛebbi leɛqel, sifsuset leɛqel. Tura, politiquement parlant, ulac acu ad d-rnuɣ ɣef la technique, ɣef wayen i d-yenna Sofiane. Ulac acu ad d-rnuɣ ɣef la stratégie, tudrin, c'est très bien. Tout ce qu'il a dit, je vais pas en reparler. Mais tura tella yiwet lḥaǧa. Nekkini d aqbayli, keččini d aqbayli, wayeḍ d aqbayli. Nḥemmel akk JSK, a Dda Ḥmed. Ma yella nebɣa JSK, on l'encourage. Je parle des choses basiques, ad d-hedreɣ ɣef lsas. On encourage JSK. Ad ig Ṛebbi les joueurs-agi d-wwin, c'est des minimes. Ad ig Ṛebbi ur yessin ara ad yerr aḍar zdat wayeḍ. Mais ma yers atriku-nni n JSK, ma yers aferciḍ-nni n Leqbayel, il me représente, ad s-encourager, ad s-wteɣ lkef. Parce qu'il me représente, ya ddin n Ṛebb. D idammen-iw i yellan daxel, il me représente. Ma terbeḥ JSK ferḥeɣ, ma texṣer ḥezneɣ. Argaz-agi i ɣ-d-wwin, Crif Mellal i d-yusan, yewwi-d tadrimt-is, yebɣa ad yerr, eh ben, yerra-d lḥerma JSK. Lɛibad, ils ont la mémoire courte, ils sont amnésiques, hein, parce que awal-agi amnésique, xilla ur t-nfehhem ara peut-être, mais il y a beaucoup de choses. Il y a énormément, qqaren yesɛa idrimen, ad ig Ṛebbi ur yesɛa duru. Eh ben, xas yesɛa idrimen, ixdem lḥaǧa i 3 snin, ur teḍra ara i JSK i 15 n sna uqbel. Yerna s idrimen d imelyaren i d-ttawin. Ttawin-d les joueurs. Wellah, lameɛna, dagi kan, entre parenthèses, ciwin, ḥefḍeɣ yiwen wawal ar ɣur-k, tenniḍ-iyi-d belli JSK tella d amurḍus daxel n wexxam, tettraḥ, Mellal ijbed-itt-id, initwayi-tt, yuɣal-d initwayi amkan i tella, iḍeqqer-as akk akarcir bac ad tekkes akk rriḥa-nni. Wagi d awal, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, mačči n'importe qui, mačči, c'est pas n'importe quel journaliste, Berbère Télévision, neɣ Chaîne 2, neɣ Nahar, neɣ ad t-id-yini. Vraiment, a Mhenna, awal i iḥefḍeɣ ɣer ɣur-i, ad k-d-iniɣ chapeau, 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 chapeau. D awal, d awal mliḥ, mliḥ, meqqer, yesɛa lmeɛna. Kemmel a gma. Yufa-d l'état n JSK asmi d-iwweḍ Mellal, yufa-d d amurḍus daxel ubudu. Voilà. Ma llan wid yettɛulfun, surfet-iyi ḥacakum. Mais d amurḍus daxel ubudu i d-yufa JSK. Mais rien que ça, rien que ça, yerra-d lḥerma ɣer daxel n JSK. Rien que ça, normalement, argaz-agi ad t-ttawin ɣef tuyat-nsen. Je parle pas du sportif. Il faut qu'on se dise, parce que siwa JSK mazal i teqbaylit. Ma tḥemmlem taqbaylit, siwa JSK i mazal d taqbaylit. Qu'on le veuille ou pas. Xas d aɛraben i yellan daxel n l'équipe, xas d inat, le symbole JSK, c'est la Kabylie. Ma tekkes, ma il nous infiltre les islamo-baathistes du pouvoir algérien, ma yella ṭṭfen JSK, adieu, c'est fini, déjà aql-aɣ adieu. Mazal ciṭṭuḥ n nnefs akkagi ɣur-aɣ neckunṭeḍ, yusa-d Mellal-agi numen yes, inchallah, il va y aller de l'avant, inchallah, ifeččel ara. S'il y a une justice divine quelque part, moi je pense qu'il va y aller de l'avant, parce que wigi s-d-iqqimen, Mačči d ṣṣwab i bɣan. Parce que lukan d ṣṣwab i bɣan, anda llan imelyaren-agi-nwen, xellṣet-asen ayen yerra Mellal akked widak akk nniḍen, fket-asen imelyaren-agi iṣerref, ad wen-d-yefk JSK. D jamais de la vie, ur tqebblem ara, ma d awal. Ad d-yas mmi-s n uzzayri, leḥkem azzayri, ad d-yawi 80 melyar, ad k-yini, ax ad remboursiɣ, ad rreɣ 80 melyar ar JSK. Aqerreḥ diddi. Ilaq d lḥukuma-nni ad d-yasen ad sen-fken cwiya cwiya, ainsi de suite. Qerreḥ diddi. Yerna acu ara xedmen i JSK? Lḥukuma tezmer ad d-tefk idrimen, tezmer ad d-tefk 200 milliards. Ayagi iḍerrun i Muludya iruḥ sous silence. 120 melyar, les joueurs ad ttxelliṣen 400 melyun i yiwen, yerna atan ça va pas, ruḥen ad rẓen Sonatrach. Mais yugad Rebbi, le résultat sportif, Mellal, il est pas catastrophique. Ad ig Rebbi les joueurs-agi-ni ur ssinen ara. Ad ig Rebbi ulac d acu ssnen. Akkagi. Mais le résultat, il est là parce que le niveau, il est très bas, qu'on le veuille ou pas. C'est pas la peine. C'est pas la peine d'investir des sommes faraminantes. Il faut un projet constructif. Il faut un projet dans 2, 3 ans. Une structure assez forte. Il faut faire de l'infrastructure sociale dans le club. Les joueurs, ad sen-txedmeḍ un confort psychologique, un confort social autre, dehors le terrain, mačči daxel le terrain. Amek mi fuken l'entraînement, il va avoir des moyens de récupération, des moyens ara qqimen yid-sen dans la solidarité d'un groupe, des moyens. A Mhenna, juste, xaṭer nekkini xeddmeɣ tikwal la publicité. A Mhenna, a gma, i leɛnaya-k. Aql-aɣ qrib 800 personnes ay ɣ-d-yettwalin. Écoute, ad k-d-iniɣ lḥaǧa. Qu'est-ce que tu conseilles aux jeunes ? Est-ce que tu peux leur conseiller, par exemple, de se structurer dans des villages, prendre des posters de Mellal et dire que laissez la JSK tranquille, ad ruḥen ad xedmen une assemblée neɣ un rassemblement di Tizi Ouzou, ad sen-ǧǧet la JSK tranquille. Est-ce que tu peux, c'est-à-dire, lancer un avis, neɣ lancer un SOS à tous les jeunes kabyles, ad sen-tiniḍ a weddi, atan, je sais pas moi, sefhem-asen belli atan bɣan ad wen-kksen yemma-twen, ad wen-kksen baba-twen, ad wen-kksen yessetma-twen, ad wen-kksen tafamilt-nwen, tafamilt-nwen d JSK, est-ce que tzemreḍ meḥsub ad d-tiniḍ ccɣel-agi? Ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa ɣef wannect-agi nekk a Dda Ḥmed. Moi, je suis pour apaiser les esprits, parce que d Leqbayel akk i llan, win iruḥen i leɣlaḍ, je dis un rassemblement neɣ une marche. J'ai pas dit ad ruḥen ad nnaɣen neɣ ad xedmen. C'est pour soutenir, le soutien de Mellal. Fehmeɣ-k, fehmeɣ-k. Mellal, voilà, il faut le soutenir. Je suis d'accord, mais il est fort dans sa tête, il est fort. Yeẓra waqila aniwer i d-iger aqerruy-is. Après, il y a beaucoup de problèmes. Leɣlaḍ yella, yesteɛref yeɣleḍ ula d netta, am netta d lɛebd am wiyaḍ. Mais tella yiwet lḥaǧa kan, bɣiɣ ad sen-iniɣ i les supporters-agi n la JSK qui sont contre Mellal. Supporter la JSK. Xemmem kan d acu supporter la JSK. Xemmem d acu i mi teqqareḍ supporter la JSK. Parce que a Dda Ḥmed, rqiq lḥal n wallaɣ, allaɣ n thuba tmusni, rqiq lḥal-is. Quand on est vide dans la tête, quand on n'a pas un pouvoir de conscience, de réfléchir, de penser, d acu iḍerrun. D ayagi i yettwaɣ uqbayli ameẓyan n tmurt n Leqbayel, imeẓyanen n tmurt n Leqbayel, deg wannect-agi i nxuṣṣ a Dda Ḥmed. Win i d-yusan ciṭuḥ kan akka ɣ-iberren aqerruy-nneɣ. Ad ruḥen ki yissinen ara, ad awḍeɣ ɣer tlemmast Tizi Uzzu, ad d-rseɣ nnwaḍer n yiṭij, sensla n ddheb, ad d-awiɣ apajero 4x4, ina titu, ad d-rreɣ la musique ṛṛay à fond, ad d-awiɣ yiwen ujewwir n CRB daxel, ssnen-t bien, ssnen, ina titu, ad ḥebseɣ i tlemmast ukartiyi Tizi Uzzu, ad sawleɣ i sin tlata akkagi ǧawǧawen, ad sen-iniɣ ata wagi ad t-id-nawi ar JSK, ah oui, oui, mliḥ, din din ad yazzel wawal, les voyous n Tizi Uzzu, din din lavage de cerveau, din din tenger. Tfehmeḍ? Il y a pas cette mesure de retien. Ulac ameyyez. Aqbayli, normalement, ilaq ad yettmeyyez. Wagi, c'est ce qui se passe justement di Tizi Uzzu, hein, c'est ce qui se passe. Il y a le rôle aussi des parents, a Dda Ḥmed. Aṭas, aṭas n lecɣal, kulci icudd, sensla, il y a plusieurs maillons faibles. Mačči yiwen umaillon, sensla xilla, ulac tin iṭṭfen ar tayeḍ akken ilaq. Il y a plusieurs maillons faibles, ayɣer? Parce que l'éducation, ttrebga. Imawlan, wigi yesɛan 50 sna ass-agi, balak tḥerṣ-iten ddunit, balak ur stufan ara amek ara sfehmen i warrac-nsen d acu d taqbaylit, ur stufan ara, balak ffɣen-asen afus, balak aṭas n les problèmes financiers, aṭas, aṭas, la société, ulac d acu yeqqimen deg-s. Donc, aṭas n ssebbat a Dda Ḥmed i yellan, nekk bɣiɣ ad d-iniɣ JSK ilaq ad teqqim i tmurt n Leqbayel, c'est le seul symbole i ɣ-yeqqimen. Lḥukuma-agi n Lezzayer i ɣ-d-ittawin kecmen-aɣ-d s igennuren, s les salafistes, à présider, à prendre les rênes de la JSK, c'est très, très grave. Ad tuɣal JSK, c'est des terroristes. Ma ad teddreḍ JSK, am neɣ teddreḍ les terroristes. Am neɣ teddreḍ Sif Ahlu Xalifa. Am neɣ teddreḍ widak i igezmen iqerray au nom de l'islam i d-yusan i tmurt taɛerbubt. Alors que d Leqbayel, alors que d Leqbayel am nutni, am nekkini, i igan akkagi. Ayɣer? Parce que bɣan ad ɣummen akk la Kabylie, ad tuɣal d Lezzayer, ulac lmak, ulac inat, acu d sslaḥ sɛan, d JSK i sɛan. Asmi nɣan Meɛtub, c'est la même stratégie. C'est la même chose. Asmi nɣan Mulud Mɛemmri, c'est la même chose. Asmi nɣan Ḥend Umerri, c'est la même chose. Il faut pas qu'on oublie la base, la base a Dda Ḥmed d lsas, l'histoire yiwet. Mačči Ḥmed Aberkan isexṣar, ihedder, Ben Cɛira, inat, et tout ça. Je m'en fous, ça c'est un détail. Mais la base, la base a Dda Ḥmed, qbel ukan naweḍ ar dinna, la base, il faut savoir vraiment que la base des attaques, c'est le pouvoir islamo-baathiste algérien. Quel que soit. Ayɣer Crif Mellal-agi? Parce que il les a attaqués directement, parce que yefteḥ aqemmuc-is directement, il a attaqué le président de la Ligue d'un incompétent quand même, et c'est un incompétent, Medouar Ninchlef, il a attaqué la fédération, ils veulent pas du bien à la JSK, il l'a dit haut et fort, après qqaren-as susem, suspendin-t, 6 mois, tceggɛen-as-d lɛibad, dayen, ɣleq aqemmuc-ik, qqim tranquille, ečč lqut-ik, netta yebɣa ara ad yerr aḍar. Donc tura ḍewren-as-d akken iḍen. Donc tura ceggɛen-as-d widak ara t-id-yerren yeḥdeq ugin. Il est incorruptible, ce mec-là, yettnuz ara. Donc ceggɛen-d idrimen imeqqranen, au nom s yismawen n Leqbayel, ad kecmen s CSA, ad sseɣlin l'administratif, ad ruḥen. Mais cukkeɣ ad sen-iqqim uḥjur i tlemmast n diminu, ad sen-iqqim i tlemmast leḥsab n uḥjur-nni, aḥjur-nni d amellal, mačči d double blanc, mais mellal i yisem-is. Tfehmeḍ-iyi? Awa, awa, keččini, je vais pas trop parler, a Dda Ḥmed. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ deux choses avant de finir. Mi teqqareḍ, quel conseil à donner aux jeunes? J'ai toujours qu'un conseil à donner. Supportez la JSK. Elle est déjà attaquée par tout le monde. Ma yella nekkni s Leqbayel nerna nettemyaṭaki gar-aneɣ ɣef JSK, ɣef JSK, bon, ma anda nniḍen ẓriɣ nettemyaṭaki. Ɣef JSK-agi kan, normalement d yemma-tneɣ, d idammen-nneɣ, d nnif-nneɣ. Nesɛa zzher, yusa-d Mellal, yerra-yaɣ-d nnif, wellah ar d-iwwi lḥerma ar daxel n JSK. Donc, sifsuset cwiya leɛqel, cwiṭ umeyyez, maḍi maḍi, wigi bɣan ad d-kecmen ar daxel n JSK, nessen-iten. Bɣan ad d-kecmen, amek qqaren, cct, ur ten-ttamnet. Akkenni, d ayen akk i d-yenna akk, akkenni. D netta i iɣennan ssneɣ la. Stefden-t akken i. Wigi stefden-t syan, stefden-t umin, tura ḍewren-aɣ-d akken iḍen. Tura gubren-aɣ-d akken iḍen, ɛeddan-aɣ-d timendeffirt a Dda Ḥmed. Ɛeddan-aɣ-d, amek qqaren, seg umatneɣ, ẓran belli Leqbayel bḍan, am irden ɣef lluḥ. Donc, ad k-d-ceggɛen yiwen ad s-inin win ara yeslen, Ait quelque chose, d Leqbayel, gar-asen, ils se débrouillent. Netta, winna, d adigizi, tdigizi, anwa yefkan afus, bien sûr, neẓra-ten akk anwa yefkan afus bac ad t-id-awin ar JSK. Iqqim-asen urgaz-agi, ur ittnuzu, ur irehhen, yerwa uqerruy-is, lḥemdullah, yerwa wul-is, iwwi-t-id nnif-is ar teqbaylit, yerra-d nnif-is ar JSK, yerra-d nnif ar JSK, nekkini je l'encourage et j'encourage tous les supporters de la JSK à être derrière Mellal pour que la JSK redevienne dans le haut du classement d'abord sportivement, parce que c'est la seule arme, la seule arme absolue de Mellal, c'est le résultat. Tant que le résultat est là, tant qu'on joue le haut du tableau, wiyaḍ ad susmen. Tfehmeḍ-iyi? Donc c'est pour ça qu'on doit l'encourager pour y arriver. Wama wigi, pour faire une marche, une manif, il va y avoir des infiltrations, des provocations, après truḥ awani wer nniḍen a Dda Ḥmed. Bɣiɣ ad s-poser une question i Mhenna. Ça se dégénère, tura ça se dégénère trop vite. Wali kan l'histoire a Dda Ḥmed, asmi d-nunfan leɛruc. C'était quelque chose d'excellent i tmurt n Leqbayel au début. C'était quelque chose d'inespéré. Ur neḥwaǧ ara les partis politiques, ur neḥwaǧ ara ddula, on va prendre notre destin par nous-mêmes. Wali acu d-wwin leɛruc après à la fin, parce qu'il y a eu des provocations, des infiltrations. Asmi d-nunfa le RCD, tout le monde umnen s le RCD, inat et tout. Après des infiltrations à droite à gauche, wali d acu d-iggra le RCD. Asmi d-nunfa le MCB, Wali le MCB n le Mouvement Culturel Berbère, il était très fort. Après, on a coordination, commission. Wali acu d-yewwi le MCB. Asmi d-nufan l'autodéfense-nni, Leqbayel tudrin, ddmen akk leslaḥ et tout ça, Nurdin Ɛmiruc dihin. Wali acu d-yeggran. Après, daɣen ad nuɣal arma d zik, arma le FFS, arma d 63. À chaque fois, mi ara d-nekker ɣef lḥaǧa n ṣṣwab au départ, à la fin, d ddeɛwessu, tettuɣal-aɣ d ayen ixeṣren. Donc, pour organiser une marche pour Mellal ou soutenir Mellal, je pense que c'est pas la meilleure des stratégies. La meilleure réponse aux imbéciles, c'est le silence et l'ignorance. Mais on doit travailler ensemble pour que la JSK ait le résultat. Bac JSK tesɛu les résultats, je vous assure que le niveau de l'Algérie, il est très faible. Il suffit pas de beaucoup de choses. Mais Mellal, mais Mellal, il a ramené un bon cuisinier pour les jeunes. Il a ramené un bon cuisinier pour les jeunes. Mais Mellal, il demande un soutien. Le soutien, il est chose. Ilaq ad nesbeggen iman-nneɣ belli aql-aɣ yid-s, amek? Yegzem kan. Oui, il demande un soutien. C'est ce qu'on est en train de faire là. On est en train de le soutenir sur les réseaux, on est en train d'apporter des explications. Ce que je te dis, il a compris que le niveau, il est faible. L'argent, il n'y a pas de 200 milliards à la JSK. Les joueurs, ils sont payés à des prix les moins hauts di tmurt n Lezzayer. Les résultats, il a ramené un groupe solidaire avec un bon cuisinier, le chef cuisinier, parce que c'est un bon formateur qui est à la tête de la JSK techniquement en ce moment. Il faut qu'il travaille dans la sérénité. Wagi, Denis Lavagne, il connaît son sujet. Toute sa vie, il était dans la formation avec les jeunes. Donc, il sait de quoi ce groupe est composé. Il commence à le découvrir. Ça fait à peine un mois peut-être qu'il est là. Au bout de 2, 3 mois, on va voir le résultat. Au bout de 3 mois, il connaît tous les gens, tous les joueurs. Il a des variantes tactiques. Il connaît les adversaires. Yeẓra amek ara iruḥ techniquement. Il suffit pas d'avoir des Maradona dans le championnat algérien pour être au sommet. Et je pense que la JSK, même ce groupe-là, il va finir dans le haut du tableau cette année. Il va finir sur le podium. Et après, wigi akk iheddren, ifettḥen aqemmuc-nsen, ad sen-iniɣ, ruḥet ad twalim le classement de la JSK en 2012, 13, 14, 15, 16, 17, quand il se classait dans les chiffres-agi d-nniɣ d'ailleurs. 2012, ad tafeḍ 12e, 2013, 13e, ainsi de suite. Ami qrib ɣlin, neẓra l'histoire, qrib ɣlin, iwweḍ-d Mellal. Il a sauvé le club, yuɣal il a structuré le club, yuɣal ixeddem leḥwayeǧ lɛali, un centre de formation qui va bientôt commencer. Il y a des jeunes qui ont une résidence. Les jeunes-agi sɛan une résidence à 10 minutes du stade pour s'entraîner, mačči à 2 heures de voiture. X ayen ifuḥen i les joueurs d arraw n tfamilt, la solidarité, la discipline. Le stade est devenu, asmi yella le public, fructif, keččmen-d idrimen, les familles. Kemmel lehdur, kemmel lehdur, ad d-uɣaleɣ tout de suite. Aha, qqim din, selkeɣ. Ruḥ ad becceɣ, ad d-uɣaleɣ. Ay, ruḥ, ur ttbeccic ara. Ad ig Rebbi teswiḍ-ten, ruḥ ad ig Rebbi ur d-tuɣaleḍ, ad ig Rebbi yeqqur uraṭiw din. Lḥu, dégage. Donc, acu bɣiɣ ad d-iniɣ i la JSK, il faut la soutenir. Il faut juste qu'on la soutienne. Et les supporters, pour dire l'appel aux supporters de la JSK, il faut rester unis. Parce que JSK yiwet, Mellal-agi ad iruḥ azekka, ad iruḥ slazekka, ad iruḥ dans 10 jours, ad iruḥ dans 2 ans, 3 ans. Mais la JSK, ilaq ad teqqim uksawen. La JSK, ilaq ad teqqim la Jeunesse Sportive de Kabylie. Ilaq ad teqqim d ilemẓiyen n tmurt n Leqbayel. Tamurt n Leqbayel d yiwet. Akka, ma ulac, ma iruḥ wagi ikcem-aɣ-d igennuren-agi, adieu JSK, adieu Leqbayel, ad tsetḥiḍ ad d-tiniḍ nekk d aqbayli. Amek ad d-tneṭqeḍ nekk d aqbayli après? Après, vous êtes fiers d'être kabyle. Amek ad tiliḍ fier après? D acu tesɛiḍ? C'est quoi? Qu'est-ce qui te représente? Ah, t'es kabyle, t'es qui? Truḥeḍ ad thedreḍ avec un Guinéen, neɣ anda ẓriɣ nekkini, un Sénégalais dans 15 ans, 20 ans en Afrique. Ad s-tiniḍ, t'es qui? T'es kabyle? Ah bon, JSK? Ah ouais, à l'époque, mais maintenant, il n'y a rien. T'es fier de quoi? JSK. Bla Rebbi, ḥaca ma la becceɣ, yettafeɣ iman-iw. Donc, bɣiɣ kan ad s-iniɣ, Crif Mellal yerra-d lḥerma ɣer JSK, yewwi-d les familles ar daxel le stade ttferriǧent mebla ɣas xeṣren lehdur. Ḥmed Aberkan yuɣal ihedder i JSK. Ḥmed Aberkan, il est bien. Ḥmed Aberkan yettstructurer le langage de l'identité. Ulamma des fois lxerra-agi tettḥewwiseḍ tijɛal neɣ amek tettḥewwiseḍ idrimen, mais maɛlic, nḥemmel-ik akken i s-ihwa yella d gma, ur t-tfeẓẓaɣ ara. Mais ayen yelhan, Ḥmed Aberkan ssnen-k s wayen i d-teqqareḍ, c'est pertinent, il faut continuer a Dda Ḥmed. Ur ttnuz ara am keččini, mellal inza ara, kečč balak ad tenzeḍ. Neɣ ma ulac, ma tt-iḥuṭ. Wa kan nzeɣ, wa kan nzeɣ isurdiyen. Lu, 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 lu. Ah, isurdiyen. Donc, bac ad neqqim i JSK, a Dda Ḥmed, ad neqqim i JSK. Ad nkemmel kan tanzarut. Amana, amana. Amana, ẓriɣ nekkini ad k-d-iniɣ la vérité. Urgaɣ mmuteɣ, iruḥ-d ɣur-i Ɛezrayen, yenna-k ma tesɛiḍ 100 000 euros. Nniɣ-as ur sɛiɣ ara. Yenna-k a ddin Rebbi, ur sɛiɣ ara 100 000 euros. Alors tura, je suis obligé ad jemɛeɣ 100 000 euros, ad s-fkeɣ i Ɛezrayen. I winna d targit i turgaḍ a Dda Ḥmed. Ah, targit, ih. C'est dommage. C'est dommage, targit, ur tewwiḍ ara ar Ɛezrayen. Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ nniḍen? Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, il faut qu'on reste dans la base a Dda Ḥmed. Le détail, il importe beaucoup de choses, je suis d'accord. Mais il faut qu'on reste dans la base. La base ur tt-ntettu ara ay atmaten. D JSK i yeqqimen d taqbaylit. Ulac akk d ayen nniḍen akk. Siwa JSK i mazal d rriḥa n leqbayli. Siwa JSK. Ma yella truḥ JSK. Asma, par exemple, JSKM, Jeunesse Sportive Kabylie Musulmane. Ulac JSKM, ulac JSK A, ulac JSK iẓẓan, ulac ḥaca samɛin. Tella JSK. Ma yella tuci JSK, ama i la structure administrative, ama i la structure du club, ama i la dénomination, adieu tamurt n Leqbayel, c'est fini, c'est le seul symbole identitaire i yeqqimen d JSK. Rien que de prononcer le mot JSK di Lezzayer, tu fais automatiquement de la politique. Voilà pourquoi i ten-yerḥa lḥal. Voilà pourquoi bɣan tamurt n Lezzayer ad tuɣal d tamurt n tɛerbubt, d tamurt n l'islam. Bɣan ad tt-rren comme tous les pays i yuɣalen, la Tunisie, la révolution islamique, atna les islamistes. Bac ad d-iniɣ kan un petit mot ɣef lḥirak-agi. Iḥreq ddin n Rebbi n win ur nettxemmim ara ṣṣwab. Le Hirak a été industrialisé, il a été divulgué, vulgarisé. Ils ont fait la publicité, le partage du Hirak par des voies démocratiques au nom des islamistes, ya ddin n Rebbi. Ma twaliḍ ara ma ffɣen di lǧameɛ, deg wass n lǧemɛa, bac ad lḥun lḥirak, ayɣer tsemam lḥirak s taɛrabt, amek ur tfaqem ara belli d les islamistes i d-icebbḥen? Amek ur tfaqem ara belli, susem a tuɣmest. Amek ur tfaqem ara belli d les islamistes i d-igouvernent deffir le pouvoir? Ayen akken ur wwiḍen ara s l'intégrisme, s udrar, lɛawam, ayen ur wwiḍen ara s la politique, ils ont la dent encore ici contre l'État. Et l'État tura zemren-as parce qu'ils l'ont infiltré, yeqqim-asen-d kan la revendication identitaire kabyle i d aɣbel-nsen. Donc ma yella truḥ JSK, temmut le dernier symbole identitaire de JSK. Acu ɣ-d-iqqimen? Ad nuɣal d Lezzayer, d tamurt n Waɛraben akked inselmen, tebɣam-tt neɣ tfuḥem. Mi d-qqareɣ inselmen, inselmen fuḥen. L'islam-agi, la religion. Aman, semmeḥ-iyi une minute. Ur ttsemmiḥeɣ ara, ulac ssmaḥ. Vive JSK. I leɛnaya-k, i leɛnaya-k, une minute. Ay, ssneɣ lḥaǧa. Est-ce que tu acceptes ça? Vive JSK, amek i s-yenna yiwen. Vive Zahia, vive JSK. Lḥaǧa-agi, est-ce que tu peux accepter ça? Arǧu, arǧu a yemma, aman. I leɛnaya-k, semmeḥ-iyi kan. Arǧu, ignorer, ignorer, xaṭer. Linda, merci beaucoup. Aha. Raḥ tixra akin ur d-skan ara wigi tettewni tembɣet. Accepte akin. Arǧu. Muqel, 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 muqel aman. Lmeɛna s uqendur wala aki. Rubini, ileɣman. Akken ad tawi lewḍu les joueurs n JSK, mi ṭṭef-itt wagi d-iruḥen tura. Ma iruḥ Mellal akken ad nuɣal. Muqel. D ayagi ay d-sekneɣ. Non, mačči keččini, a waman, akken. Neẓra acu nxeddem. Ha-t-an, ha-t-an. Aw, asirdas imcan bu lɣem. Twala ameɛna, a gma. Mačči kečč ma d-sekneɣ, akka i d-tenniḍ. Lameɛna, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, yeɛni, comment convaincre, amek ad convaincre, comment convaincre les jeunes ur ssawaḍen ara iman-nsen, justement, ar tmesxir-agi. A Dda Ḥmed, les jeunes-nneɣ d afaq ur ttfiqin ara i lɛibad. Ilaq ad ten-nesfiq, semmeḥ-iyi. Parce que les islamistes-agi, l'idéologie-agi islamo-baathiste, c'est une idéologie lâche. Elle a rien, mais absolument, elle a rien de digne. Un lâche, n'avancera jamais à visage découvert. Un lâche n'avancera jamais à visage découvert. Am Facebook-agi, win yesɛan ara acu ara yeffer, win iwumi teṣfa twenza-s, yeẓra belli ulac, il doit rien, ad d-isken le profil udem-is. Ma d wigi akk yetteffren à droite à gauche, wigi weḥd-sen. Donc les lâches, l'idéologie islamo-baatiste, elle est lâche. Parce que wigi d-yusan le conseil, le JSK, le CSA-agi-ni, c'est des islamistes salafistes envoyés par leurs proches du gouvernement algérien, par la branche politique islamo-baathiste du pouvoir algérien, parce que dans les hauts de l'État algérien, il y a le combat entre les militaires et les islamistes. Attan uksawen gar Tufiq, ǧmaɛtu, inat et tout, c'est le militaire contre l'islamiste. La bataille, elle est là-haut. Donc le militaire et l'islamiste, ma yedhedṛ ttḥessis a Dda Ḥmed, les militaires et l'islamiste. Susem, ma heddren irgazen, susem. Les islamistes. 700 medden umi ttwahedṛeɣ. Ad sen-ibarek Rebbi, j'espère que ur ttaẓayeɣ ara fell-asen. Donc, dans le haut de l'État algérien, il y a une bataille gar les islamistes et que les militaires. Ur illi la Leqbayel, ur illi la les démocrates, la Ɛenṭer Buzwar. Mais, ḥwaǧen-aɣ, les militaires, ilaq ad aɣ-awin de leur côté, les islamistes, ilaq ad aɣ-awin de leur côté. Parce que les enjeux, bientôt, ils vont se divulguer. Quoi qu'il en soit, la voie démocratique, elle est très minime. La mouvance islamique tuli mliḥ. La mouvance islamique tuli mliḥ. Le militaire algérien, c'est le butin de la France. D widak ǧǧan Iṛumyen, i mazal ttakren tamurt-in. D widak, le peuple algérien, on lui a fait un lavage de cerveau. Pardon, yuɣal, c'est un peuple qui n'a aucune valeur identitaire algérienne, parce que l'Algérien, il est défini par ses valeurs, par sa culture, par ses traditions, ses coutumes. Nuɣal ayen illan akk deg-neɣ, nuɣal nerra-t d akessar, nesteṛḥib s wayla uberrani. Ayen i d-yusan i tmurt uɛerbub, taẓallit tura ma tẓallaḍ, ilaq ad tewteḍ ccama dagi, aqendur, ačamar. Wagi, c'est pas notre culture. Ce n'est pas à nous. Ad inɛel Rebbi cciṭan ma yella gar-awen, fetḥet allen-nwen. Ce n'est pas votre identité. Ce n'est pas votre identité. Ce n'est pas notre identité. Leqbayel wigi neɣ amek? Ma est-ce que d lxuf neɣ c'est un respect? Icba Rebbi d lxuf, ttaggaden les islamistes-agi, ttaggaden-ten. Niqal zik d lxuf. Lxuf, samḥ-iyi. Zik d lxuf, parce que c'est des terroristes. Qui dit terroriste dit terreur. On est d'accord? Terroriste veut dire terreur. Donc, il est lxuf. Ṣṣeḥ. Donc, qui dit, anwa akka d-isawalen, Muḥ Kuku, ǧǧiɣ tranquille ad nehḍer. Voilà, d lefhama i nxuṣ a Dda Ḥmed. Tesleḍ-iyi-d? Oui, oui. Est-ce que tesleḍ-iyi-d? Akken sleɣ très bien. Voilà. Nniɣ-ak deg wacu nxuṣ a Dda Ḥmed? Nxuṣ di tmusni. Win i d-yusan ad ɣ-yerwi aqerruy-nneɣ, win i d-yusan kksen akk tamusni, la prise de conscience, kksen akk la maturité. La maturité de pensée, la maturité a Dda Ḥmed. Ur d-sawal ara Messenger. Anwa wagi? Muḥ Kuku, akka, d Ṛebbi ur d-sawal ara Messenger, aql-aɣ online. Ifhim ara. Ad ifhem, ad yuɣal ad ifhem, akka. Ih, maɛlic. Donc, ad d-qqareɣ a Dda Ḥmed belli le problème qui se pose, c'est que tamurt n Leqbayel teḥwaǧ JSK. JSK teḥwaǧ Mellal. Et donc, nekkni Mellal iḥwaǧ-aɣ. Donc, il faut qu'on supporte la JSK. Parce que c'est très important politiquement déjà, identitairement. Ilaq ad fehmen wanect-agi ugdud aqbayli belli la mouvance islamiste ayagi iṭerrun i tmurt n Lezzayer par rapport à les années le terrorisme, asmi neqqen s leslaḥ, tura neqqen en vidant les cerveaux, tura neqqen intellectuellement lɛibad, sawḍen-ten am ur zmiren ara ad xemmen, am ur zmiren ara ad myeɛqalen gar-asen, am ur zmiren ara ad ẓren d acu d ṣṣwab, d acu n diri, d acu yellan ifuḥ, d acu yelhan i nutni. I JSK d ayagi i yeqqimen. Teqqim-aɣ JSK. Parce que la bataille pour le pouvoir algérien est entre les militaires et les islamistes. Et la mouvance populaire a pris de l'ampleur, les islamistes ont pris de l'ampleur dans la société algérienne. Uɣalen même tamurt n Leqbayel, aṭas inselmen i yellan. Mačči d yiwen. Inselmen i yellan i tmurt n Leqbayel, donc uɣalen Leqbayel-nni d iqendyar, d ičumar, atan wwḍen-aɣ-d ar JSK, ma ṭṭfen JSK, d ayen i yeqqimen, adieu taqbaylit, adieu la démocratie, adieu la Kabylie. Voilà, d awal-iw aneggaru. Et puis, a Dda Ḥmed, qqim kan d anaṣli, qqim kan dans l'identité. Ma d tixutam i tebɣiḍ, ula ɣ-d-iǧǧa ttaḍamun. Ǧǧiɣ-awen lehna, semmeḥt-iyi ma ẓẓayeɣ. Amana, arǧu, arǧu, amana, xaṭi. Ah, non, ẓriɣ k-id-répondiɣ. Amana. Akk wigi d-ismeḥsisen-agi aql-aɣ 700 medden, neɣ 800 medden, ad wen-d-iniɣ ay atmaten. Ttwakreɣ 350 vidéos. Ur ẓriɣ ara anwa lɛebd-agi, ma d aɛerbub neɣ d aqbayli. Tagi d yiwen. Tis snat, ur ẓriɣ ma d tameṭṭut neɣ d argaz. Bon, YouTube, ad wen-d-sfehmeɣ kan axir tura. Xaṭer Mhenna, il veut pas comprendre. Ar tura, wagi di titut, d aqerruy-is s tparpant, yugi ad ifhem. Ad sfehmeɣ. A Leqbayel, ttwakreɣ 350 vidéos. 350 vidéos-agi, ay atmaten, d tidi-inu, d leɛzir-inu. Yettawi, yewwi-yi 50 000 neɣ 70 000 euros. 70 000 euros-agi, axir ad twalim dadda-twen Ḥmed yewwi-tent, neɣ axir ad twalim aɛerbub, neɣ ur ẓriɣ anwa mmi-s n leḥram-agi, yewwi-tent. Bon, qu'est-ce que j'ai fait? Ruḥeɣ déposer plainte. Usurpation d'identité. Udem-iw d nekk, la voix-inu d nekk, isem-iw d isem-iw. Déposer plainte, la main courante à la police. Nnan-iyi-d ur nezmir ad nexdem rien du tout. Ayɣer? Parce que YouTube, ilaq ad tiliḍ partenaire. Acu xedmeɣ? Cawreɣ Mhenna-agi, cawreɣ kra n leḥbab, nqeṣṣer, nniɣ-as a weddi, i yellan, i yellan. Nekk kunwi a Leqbayel, ḥareq ddin n Ṛebbi-nwen, la plupart deg-wen teẓram. Nniɣ-awen-id signalit argaz-nni, d Ḥmed Aberkan, mais mačči d Ḥmed Aberkan. D takerḍa i yettagad, ah, tettaḍsam, ha, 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 ha. Allô, a Dda Ḥmed, walaɣ la vidéo-inek. Oui, twalaḍ-tt. Anda? I YouTube. Inɛel ddin n Ṛebbi, ur sɛiɣ ara YouTube. D'accord. Maɛlic, ur sɛiɣ ara YouTube. Ah, nekk walaɣ-tt, a wlidi, mačči inu. D takerḍa i yettaker, ur ttabunit ara ar winna. Ɛawdeɣ-awen-id, ɛawdeɣ-awen-id, ulac. Tugim ad tneḥcamem. Umbeɛd, comme ugadeɣ d aɛerbub neɣ acu-t lɛebd-agi, nniɣ-as tiens, ssawleɣ, tella yiwet teqcict, la famille, tella tɛawen-iyi, xedmeɣ la chaîne YouTube. YouTube acu s-d-nnan? Nnan-as ilaq ad yessiweḍ 4000 heures. Oh! Ah, ya ddin Ṛebbi, melmi ad ssiwḍeɣ 4000 heures? Maɛlic, nniɣ-as ad syiɣ. Ilaq ad yesɛu 1000 abonnés di YouTube. Rẓiɣ aqerruy-iw, ara ken-ttḥellileɣ. Awdeɣ, ad ken-ihdu Ṛebbi, abonnit ar la chaîne YouTube, Ḥmed Aberkan officiel, Aberkan Ḥmed officiel, a wen-in-ttceggiɛeɣ, yiwen ad d-irgem, yiwen ad d-yini ṣafi d iṣurdiyen i tebɣiḍ, yiwen ad d-yini mačči d iṣurdiyen i bɣiɣ, ad bɣiɣ ad ṭṭfeɣ mmi-s n leḥram-agi, yessen tidi-inu nekk. D aya kan i bɣiɣ. Maɛlic. Wwet, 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 wwet. Ssawḍeɣ 1000 abonnés. Armi cerweɣ tidi merɣen. Armi ččiɣ lmerḍ. Qqerṣeɣ aqerruy-iw, les vidéos, ssiɛqa, deg yiḍ, deg wass. Ddin Muḥemmed, invitiɣ-d Mhenna-agi, tettwalim akka, je l'ai déjà invité, invitiɣ-d Ɛmiruc, invitiɣ-d wihin, invitiɣ-d wihin, bac ad ssiwḍeɣ les 1000 abonnés. Asmi wwḍeɣ 1000 abonnés, acu i d-yenna YouTube? Aḥreq ddin Ṛebbi. Yesdikuraji-yi. Yenna-yak tura ilaq ad tessiwḍeḍ 4000 heures. Ah, 4000 heures. C'est-à-dire 4000 les heures, wid ara yettwalin les vidéos-inu. Ah, ya ddin Ṛebbi. Melmi ara ssiwḍeɣ? Urǧaɣ, urǧaɣ, ssawḍeɣ les 4000 heures. Ssawḍeɣ-tent. Tura, YouTube isawel-iyi-d, ad k-yeqqar, voilà, tu es partenaire, akka aman, partenaire s-qqaren. Partenaire. Partenaire de YouTube. Nniɣ-as ok, lḥemdullah. Ihi acu mazal? Yenna-yak tura ad tceggɛeḍ la photo-inek. Fuṭiɣ, Ḥmed Aberkan. Awal-ak mačči d kečč winna. Ruḥeɣ sṭelɛeɣ. Kkseɣ akk učamar, dɣa tettwalim d apumpun. Sṭelɛeɣ, a sidi, wwiɣ-d même lvista. Iḥareq ddin Ṛebbi Muḥemmed, ha-tt-a. Wwiɣ-d même lvista, s wass i xedmeɣ en 2019. Ufiɣ seg garage. Ha-tt-a, la jaquette, ufiɣ seg garage. Xedmeɣ la photo-is. Ah, nnan-ak waqila d keččini wagi. Ah, oui, safi d nekk. Wala ar garage i tt-id-jemɛeɣ. Ǧǧiɣ-tt, 2019 i tt-sɛiɣ tagi, la veste survêtement. Ad teẓrem yeɛni acu iḍerrun yid-neɣ. Neɣ maɛlic. Umbeɛd sina, fuṭiɣ-tt, fuṭiɣ, xedmeɣ la photo, beau gosse, ur ttaḍsa ara, ur ḍsiɣ ara. Ur ḍsiɣ ara. Lḥemdullah, nnan-ak waqila d kečč. Nnan-ak efk-aɣ-d l'adresse. Fkiɣ-asen l'adresse. Nnan-ak ad k-nceggeɛ le code s axxam. Ih, nniɣ-as ceggɛet-iyi-d le code s axxam. Tura ttṛaǧuɣ le code-nni ad d-yaweḍ s axxam. Umbeɛd sina le code-nni ad sen-t-rreɣ, comme quoi d nekkini. Umbeɛd ad ruḥeɣ la police, faux, usurpation d'identité, usurpation n wudem-iw, les photos-inu, umbeɛd vol de vidéo. D wamek imiren takit, umbeɛd nutni, mi déposer plainte, déposer déjà plainte, nniɣ-awen déjà déposer plainte, j'ai fait une main courante, la main courante kan i xeddmen la police. Ur xeddmen ara main courante, c'est-à-dire, c'est comme si c'est un avertissement, neɣ amek i s-semman la main courante-agi. Ça, c'est un signalement. Azekka ma yella wacu yeḍran, awasi nniɣ déjà. Nniɣ déjà, tura ḍebbret iqerra-inu. Umbeɛd sina aytmaten, tura ttṛaǧuɣ ad yi-d-ceggɛen tabrat s axxam-iw, le code, i d-fken le code, le code-nni ad sen-t-ceggɛeɣ, sina ata d nekk, Ḥmed Aberkan. Umbeɛd sina, wagi, mmi-s n leḥram-agi, arraw n leḥram-agi, i yukren les vidéos, d acu ara sen-xedmen? Je sais qu'ils sont des wwin-ten, wwin-ten, parce que mes vidéos n'ont jamais été déclarées, j'ai jamais ouvert de page YouTube, mais au moins, ad d-rreɣ les vidéos-inu, ad t-id-rreɣ i nekk, iṣurdiyen wwin, wwin-ten, c'est bon. Tura ma yella walaɣ zemreɣ, d'après les avocats, a Lmehna nqeṣṣer zgelli, parce que yesɛa des avocats d imeddukal-is yettwassnen, ihḍer-asen. Ma yella nezmer ad nrekupiri iṣurdiyen, je vous promets, akken ur ten-wwiɣ ara i tmurt taqbaylit, ma yella 10, ma yella 10 000 euros, ma ur ten-wwiɣ ara ar le MAK, je veux dire ar le MAK, c'est Ferḥat, Ferḥat, ad xedmeɣ une vidéo, ɛad a Ferḥat, wwiɣ 10 000 euros di les vidéos-inu, ha-ten-i. Fkiten i Lazare Rouge, neɣ fkiten i winat, neɣ ḍebber aqerruy. C'est-à-dire, wagi, je vous promets, ma yella ulac, ma yella j'ai pas réussi, ulac d acu zemreɣ ad xedmeɣ. Tura, ha-t-ah comment yettuɣaḍ lḥal ma tɛetbeḍ. Imagine-toi, yeɛni ad txedmeḍ tamanœuvre ar yiwen, ad d-yettruḥu wabɛaḍ, mi d tameddit, ad s-tefkeḍ iṣurdiyen i netta, parce que d netta i k-id-iceggɛen ad txedmeḍ. Umbeɛd mi d la fin du mois, sin xelṣ-iyi, yenna-ak d acu i k-id-xellṣeɣ, ẓemmar akkin a sidi. Nekkini, je suis pas une personne i iruḥen ar Leqbayel ad kkseɣ idrimen n lǧiban-nsen. YouTube, ma ixelleṣ-iyi, d afraḥ ad ferḥem a Leqbayel. Ma ixelleṣ-iyi YouTube, d afraḥ ad ferḥem. D aya kan i yebɣa. Donc, je n'ai rien à voir avec tout ça. Ha-t-a. Ur ẓriɣ acu d-isker Lmehna, acu d-isker Lmehna-agi. Lfuṭu-agi, a Dda Ḥmed, elle est très rare. D lfuṭu la victoire de l'équipe de France daxel u vestiaire asmi rebḥen la finale la Coupe du Monde. Ah, a ddin Ṛebbi, nekni ad nehder ɣef wayen, kečč ad terreḍ les photos. Ah, kemmel sujet-agi. Bɣiɣ ad yi-d-tesleḍ kan, ad k-d-iniɣ msawa ɛla xir a Dda Ḥmed, nekk ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ciṭuḥ. Ǧǧiɣ-ak lehna. Tanemmirt-ik a Mhenna. Nemsawal après, nemsawal. Teqqimeḍ armi nessaweḍ aql-aɣ ɣer 800 personnes, puisque heddreɣ-d ayen yelhan, ad trewleḍ, bac ad truḥ ad txedmeḍ la polémique deffir avec les groupes, ad sen-teqqareḍ i Ḥasan Ugerruj neɣ i Farid Farid, a Farid. Ur ttṛaǧuɣ ara YouTube ad yi-d-ifk iṣurdiyen, ilaq ad ruḥeɣ ad xedmeɣ. Nniɣ-ak, mačči d annect-nni, nniɣ-ak-id ur ttruḥ ara les groupes ad thedreḍ fell-i. Ad k-qqareɣ akka d Ṛebbi, aql-iyi d-nniɣ akkagi, il faut le prendre. Nekkini gneɣ, meɛna ayen yellan daxel n wul-iw, nekk d yiles-iw, 2 centimètres. Ad k-qqareɣ, ayagi xeddmeɣ akkagi, mačči pour avoir de l'argent. Ayagi xeddmeɣ, c'est pour récupérer mes vidéos. U ṭṭḥan-agi, diɣen takit, ad k-qqaren YouTube, ad k-d-nefk isem-ik, ad s-d-nefk isem-is. Tura, je suis monétisé, amek i s-qqaren? Monétisé, monétisé. Monétisé. Monétisé sur YouTube. Donc, les vidéos, ils sont monétisés. C'est un plaisir. Ay atmaten, ay Iqbayliyen, ulac d acu ara wen-ffreɣ nekkini, ad txedmem akk leḥsab-nwen. Kul ma tkecmem la vidéo n Ḥmed Aberkan, sɛiɣ 30 centimes par vidéo, par vidéo, sɛiɣ 30 centimes, 30 centimes, xedmet leḥsab-nwen. Ma tkecmem, rebḥeɣ-d asurdi, ccah kelxeɣ-ken, ad d-aɣeɣ lbus, ad telwaḥeɣ yes, ad d-aɣeɣ 4x4, ad d-aɣeɣ les clashs, i umbeɛd, ad d-aɣeɣ les chameaux, ceggeɛ aɛraben. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥuddu-nwen. Aql-aɣ nettqeṣṣir, nenna-d ayen nettxemmim. Chapeau. Tanemmirt-ik a Mana. Tanemmirt a Dda Ḥmed, tanemmirt. Vive JSK, vive Zahia. D acu-tt Zahia-agi daɣen? Nekk ẓriɣ, kečč teẓriḍ. Daɣen ma ẓriɣ. Tanemmirt a Mana, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. Ha-t-a ay atmaten. Donc, Ḥmed, bon, Aberkan Ḥmed officiel. D nekk, ad twalim amek igiɣ, ur sɛiɣ la ad décorer akk, ur ssineɣ ara. Ur ssineɣ ara. Ad décorer akk-nni, anda tufam akk les vidéos décorées, Ḥmed Aberkan, ur ttwalit ara, signalit-ten. Win yebɣan ad iwali les vidéos n Ḥmed Aberkan, Ḥmed Aberkan officiel, Ḥmed, neɣ Aberkan Ḥmed officiel, aql-i dagi, ttwalim-iyi-d. Akkagi, d wagi. Ma akkagi ttwalim, heddreɣ, d nekkini. Ma d widak akk-nni ixeddmen akk les vidéos, ad t-décorer, Ḥmed Aberkan insulte Ferḥat, Ḥmed Aberkan insulte Meɛtub, Ḥmed Aberkan insulte Naɛima Ṣalḥi, Ḥmed Aberkan, widak ur ttwalit ara. Ttwalit ara akk widak. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, d ayagi, ḥemmleɣ-ken aṭas. Mouah. Tanemmirt-nwen a Leqbayel. Donc, la vidéo-agi ad tt-tafem di YouTube, Aberkan Ḥmed officiel. Voilà, tanemmirt-nwen.